Ku masuk dengan hati tulus, menyembah yang Maha Kuasa. Ku menyembahmu, ku sembahmu, ku menyembahmu, ku Undul Maita. sembahmu, sebab namamu kudus, kudus Tuhan. Sebab namamu kudus, kudus Tuhan. Taparade marohatta, tapasonang pikiratta, asa masuk kita memuka ibadatta. Amanami inanami anodi nomor 10 Kor Ina Deborah HKBP Tanjung Sari Laos diuduti maanon dohot vokal grup Ina Deborah. Ini penjelasan singkat amang. Ujuro barita nauli tu tano batak kolan akka abadi onnai puji hamu maibana dihajak kajang ni hagogo onnai puji hamu ma ibana ala hagogo onna akana sumurungi puji hamu ma ibana hobartu hinagodang ni hati bulonna Marte hite ibana mata pelehon totong tibata pilihan puji-pujian imam parkue ni bibir akan amar hatoponton goana. puji hamu ma ibana mardongan suara ni sarune puji hamu ma ibana mardongan arbab dohot sordam puji hamu ma ibana mardongan tali sajak doho panotoron na marliat puji hamu ma ibana mardongan hasapi dohot tulila puji hamu ma ibana mardongan ogung panggora puji hamu ma ibana mardongan ogung panonggahi sude na marhosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya. Mari kita mahita sa buku de nomor 2 ayat sada dot ayat 2.
hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Ikon pujiun nasida ma Jehovah alania sini rohana dohot halongangan akan abinahenai tujolma manusia. Alak naung pinasabam rohani na malunguni. Jala dipasuksuk na denggani rohani na malai. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan de bata amanami para sirohana sumurung. Hudok kami mauliate sian nasa rohanami tuho. Ala godang ni silehon-lehon ni todim tuhami huriam. Horo napa jongjokon tohonan hapa di tahun di tanoon manarihon huriam na badiai. Namarpungu dohami di son makalason naung pinasahatmu tohonan hapa di tahun tu halak matak boho 130 tahun sadarion. Mangido hami tuho seramoti jala ajari masude na posom asapolin dibaritahon nasida barita naudi taringot tu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Perbadiai sude na posom asa songkopan ni todim nasida asa tarulahon nasida sude ulau nanilehom mutu nasida jala asa lam rarat harajaumu di tonga-tonga nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pendeta Pensiun HKBP Distrik 10 Medan Aceh.
Tapi kema barita jujur na cepek taringot tu padita Batak na parjolo. Jinahahon ni amanami sekretaris KRP. Dia manami doho inanami saluhu nanani hormatan na pungunoy kita di Bagas Gereja Tong noeng hujahaho kami ma barita na jepek taringot tu padita Batak na parjolo di tonga-tonga ni Huriata HKBP. Hobar tu almanak ni Huriata HKBP di hari 10 Juli 1885 di patupado pamasu-masuon padita di Piaraja tutulu halak sian halak Batak ima Johannes Siregar, Markus Siregar, dohot Petrus Nasution. Ima permulaan ni tohonan hapaditao di tonga-tonga ni halak Batak na ginoaran na padita Batak. Nian di aturan ni Huria tahun 1880 nunga diaturhon taringot tu padita Batak alai dumpe 4 tahun nari dung aturani asa adong padita siat tonga-tongani halak Batak. Pitor hatopdo di halaputi Batak Mission sian tano Jerman laho mangarade padita siat tonga-tongani halak Batak dung lam tarida perbueni barita nauli di tano Batak pitor tubu do di rohani akka jendelingi asa ditikki na hatop rade akka pangulani Huria lumobima padita sian halak Batak. Molo ta etong sian permulaan ni ulau Batak Mission di Tano Batak di tahun 1860 na laos ari hatu tubuh ni HKBP kurang lebih 24 tahun nunga rade padita sian halak Batak marhitei boido taida persitutuon ni Batak Mission laho makehe Huria di Tano Batak laho majujung baringinna alai lau saurdok do hatauon ni akka halak Batak narade jalataluk gabe padita. Ia akka padita Batak natului nang tukdo nasida madohoti sikola padita di seminari Pasurnapitu mamukka di tahun 1883 alai andorang sotarjo tu seminari nunga mangulebedo nasida songon guru akka pangurupi di tuan padita nasian Eropa dung jolo mamolus sikola guru na jongjong di tahun 1880 di Parausorat. Dimula ni sikola padita di seminari Pansurnapitu opat manasida gabe sisean padohot si Johannes Sitompul ari-ari do nasida di bohali 2 halak guru bolon ima Tuan Johansen dohot Tuan Mirwald saleleng di seminari di podahon do tunasida akka persiajaran asa rocking di partodion alai laos diajari do nasida ragam parbinotoan tutu matahe ia dung ruar sian seminari iko boy manasida tiruan di tonga-tonga ni Huria nang di masyarakat pe di hari 10 Juli 1885 di pasahat opui eporus Dr. I.L. Nomensen matohonan hapad di tahun tutolu halak alai Johannes Sitompul monding do binahin ni sahit andorang di seminari. Ia ari pamasu-masuon padida Bataki tongodo di nadi pamasa sinode godang Batak Mission nadi patupa di Huria HKBP Simorangkir nalaos udutma di patupa pamasu-masuon ni paditai di HKBP Piaraja Tarutung dung terpasu-pasu gabe padita disagihon opui eporus nomensendo ulaon na ibaru tuganuk nasida ia padita Markus Siregar gabe padita epenggelis jala ojak marhuta di huta lasat
di ebati ibana do akaluat na maragam laho marbarita nauli manarikon ina doho yanakon na dilasat borhak do marbarita na uli tua kahuta na di padang bolak suak songoni luat barumum tolhas ro di huta sosa diadopi do ragam ni hamaolon do tasusaon di huta imbaru heado panditai mangai nasomangan nasominum ala soada bohal ditahi donya laho manuhor parbodarian alaidang adong pangisi ni luati narade mangalehon si panganon tuhoron ni panditai jok donang babiak jupang di dalani alaidang mangabati di ulaon ni amang panditai songon pandita epenggelis sahicado totong panditai mamaritahon barita nauli di tonga-tonga ni halak parbegu songoni tu akka halak nong marogamo silom dung 40 tahun mangula di Huria 1870 sahat rodi 1910 sia mamukas yang guru sahat tuna padita di pangidohon amang padita Markus Siregar ma asa pensiun tu opui eporus no mensen dioloi opui do pangidoani jala mulak ma paditai rapak dohot sude keluarga tu huta hatu buana di bunga bondar sahatu ujung nilakana tungpe naung pensiun tunggomos do totong di tiop tohonan hapaditona ai laos ditikki mulak sian namar jamita di huta bariba ni bunga bondar ima huta siang Roma panjon ni Tuhan itu paditai ima di ari 27 Maret 1920 sia. Ia padita Petrus Nasution disuruh do mangula di padang matinggi si Pirok di huta hatu buana andorang gabe guru nungadung mangula hian panditai di padang matinggi dukopida sian parau sorat di tahun 1900 di lehon do turgas tu paditai gabe padita epenggelistu sadok luat si Pirok di ulahon doi di bagasan hitca ni roha marsaor do holong ni roha tarbarita do paditai natakup di poda parjami tahun alani ido sai tarbege di luat si Pirok padohan taingot ma jamita na jinami tahun ni padita Petrus godang donang akka si parukil horon ni paditai alai akaido pagobotcon haporseon na nang pakirimon na pensiun do ibana sian hapa di tahun 1910 lalu alai dang si pangabati i di paditai lahomar jamita ganu minggu do digogo pasahat to barita nauli marhite na marjamita di tonga-tonga ni parmingguon di hari Minggu 4 April 1920 dung 70 tahun mamolus pardalanan ningolu jala 40 tahun mangula di tonga-tonga ni Huria borhat ma ibana tu sambulon ni tondina ia pandita Johannes Siregar tagan di haguruon lelengdo mangula di silidung rapak dohot opuino mensen mamukka sian huta dame sahat tu peraja dung majalo pasu-pasu hapad di tahun takas do mangula songopat di tabatak na mangula hobar tu persagi ni ulaon na pinasa ni eporus opuino mensen inganan pakobasian na parjolo dung padita ima di huta pea silindung di tahun 1810 sada dung piga-piga tahun mangula di paranginan hubang na pinda do padita itu muara topi ni tautoba huta ni akamarga Siregar di tahun 1900 pidda do pakkobasion ni padita itu bakara sahat tuna pensiun di tahun 1922 ia dung pensiun na mulak do padita marhuta di muara jalamoding di luat muara di tahun 1922 songonima barita na jeppe na boy di gurito taringot tu padita batak na parjolo na mangula di tohoran hapad di tahun di Huriata HKBP molotung adong na hurang lobi na boy do tapasikop dalan laho pamorahon dokumenon horas pematang siantar
na pinatomo-tomuni Ketua Rapo Padita HKBP, Padita Maulinus Siregar, Magister Teologi. Tapuji Tuhata, marhita na maret dehita sa buku HKBP 174 ayat sada dohot ayat tulu. Tatopoti madosata. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Horona patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakod dosa nami. Saya sahabi matu bagasar rohanami hasesaan ni dosa nami Lehom matu hamid todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asin roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasahat kami diri nami tuho. Gabi pelean na mangulu jana nabadia. Maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma baga-baga ni debata. Taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo pakaholongin ni debata di portibion. Pola do anak na nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganop na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapo ma di debata na di gijang. Tapi kema ete pujian. Sian ina Deborah HKBP Tanjung Sari diuduti mense vokal grup ina Deborah.
datang dan berdoa padanya. Yang ku dapatkan kasih darinya nyata dalam kehidupan ini. Sungguh aku merasa kau selalu ada denganku, dan sungguh ku merasa kasih sayangmu Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikanmu. Tak ada sesuatu yang dapat aku berikan sebagai persembahan yang berarti bagimu. Ku serahkan hidup ini, pakai aku Tuhan untuk melayanimu. Pikul yang aku rasakan saat ku datang dan berdoa padanya. Yang ku dapatkan kasih darinya nyata dalam kehidupan ini. Sungguh aku merasa kau selalu ada denganku, dan sungguh ku merasa kasih sayangmu Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikanmu. Tak ada sesuatu yang dapat aku berikan sebagai persembahan yang berarti bagimu. Ku serahkan hidup ini, pakai aku Tuhan untuk melayanimu. Sungguh aku merasa kau selalu ada denganku, dan sungguh ku merasa kasih sayangmu Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikanmu. Tak ada sesuatu yang dapat aku berikan sebagai persembahan yang berarti bagimu. Ku serahkan hidup ini, pakai aku Tuhan untuk melayanimu. Ku serahkan hidup ini, pakai aku Tuhan untuk melayanimu. Tapuji matuhata marhite ede sebuk ede 510 sia sada dohot ayat 2.
masahatta turbuk si jahau dihita sadarion ima nasinuarni Apostel Paulus tu huria Efesus bidu opat sian ayat 10 sada sa rodi ayat 10 tajahama marsikat sorin. Laos ibana do mangaleho deba gabe apostel, deba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan jala pangajari. Pai masahat hita saluhut tuha sadaon ni haporsiaon nang parbinotoan di anak ni debata gabe jol manatang jalamatora situtu mangihuton hagugok ni ripas ni Kristus. Gabi parhasitongan hita tahe di bagasan haholongoni jalalam magodang mahita di nasaluhut mangyahi ibana ului ima Kristus. Ito saatna martua do akan atau mangihon ha tani debata jala nau peopsa. Tapi gema ede pujian sian kor ama HKBP Tanjung Sari.
Tapuji matuhata marhite bukuede 510 ayat 1 ayat 2. Bidang situtu si sabioni arayati kapanabi panido hamuma turajawi disura kapanabi rumatikinang botirani disura kapanabi sabuang sabung tikinai sabung Mono Tuhan aku dasai Rikodo liho hajol mahoni Nasiro tahi nang korbigui Nang sahat suretro tulang bumi Umatina motirai disuruh atau berjamintai Sabungan salbung dikinai Sedang marwah kajol mai Dameni di bata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhan Yesus Kristus dihamu nakuhaholongi hami akapoparan ni Pandita Natulu Pandita Markus Siregar, Pandita Johannes Siregar, dohot Pandita Petrus Nasution. Dia kadongan satohonan, dia ka senior, lumobi di abang, amang, guruku di son, opui porus JR Hutauru, dohot opui porus Darwin Lumban Tobing. Sahak matu kita tabi sian opui porus, Pandita Robinson Butar-Butar, dang tarben nasidaro di ulau non ala nungadong jadwal tu Batam dau 3 bulan sebelum nak horas madihita hatani di bata dihita di namar ningot kita 138 tahun tohonan Pandita Batak upilit masian piga natar surat di surat ni Apostel Paulus tu siseanna Timoteus na parjolo sada Timoteus 4 mamuka ayat pitu saha rodi 14 hujahahon madihita pasiding ma akaturi-turian naso gabea naso marnosone pasomal-somal madirim mangulahon haudaulaton ay oti do gunani na pabusihon daging. Alay tu saluhut na do hasea hadaulatoni ay hanguluan nuaeng nang sugot di bagabagahon. Haposan do hatai jala tau situtu jaloon ay alani do umbaken luja kita jala marukil. Ala makirim kita di debata na mangulu si palua halak saluhutna ale sumurung akana porsea ima patikon jala pudahon
Unang mahu rohani hala midaho siala haposoon mi. Alay gabi tiruan ni akan naporsea maho di pakatayon, di parangi, di holong ni roha, di haporseaon, nang di hatomanon. Say dadda tima namanjahai, namangapoy, nang namangajari, pay maroaw. Unang neang roham di selehon-lehon na dihoy, na pinasaha tuho, marhiti-hiti panurirangon dohot pangapehon tangan ni akasitua. Tajaha mamusesian 2 Timotius sada. 2 Timotius sada ayat 5 tuwalu. Ay huingot do haporsiamu nasomar lauki. Namaringanan hiyan di bagasan opungmu boru si Lois. Nang di bagasan inangmu si Oinike. Ale doho do di bagasan ho di haporsiai rohaku. Alani ihu paingot to. Asa di parata-rata ho si lehon-lehon ni di bata natuhoi. Di na huapehon tangaki tu ho. Ay di lehon do di bata do tu kita ton di haguguon. Ton di haholongon. Ton di pangarejot diri. Ndada ton di hatahuton. Ope, unang maila ho, maila makatindakon tu hatay, jala unang hailahon au natarhurung humopkop ibana, dohok mahotahe makopkop barita nauli, siyan haguguon ni di bata. Naparpudi, 2 Timotius 3, ayat 14 tu 17. Alay anggoho, say Myanmar di bagasan akan naginuruhon jalan naung hina porsiami ay di botohodo na mangajar hotsa tuho. Huhut ala di botoho siyan siete homi dope surat na badiay na margugo pabisuhoko asa taruli di haluaon marhiti-hiti haporsiaon ni Kristus Jesus. Ay nasa surati sinihaton ni dibatado, jalahasea mamudai, mamitsang, pauliulihon, manugunugu di bagasan hati goran. Asari pas halak di debata, hobas tu ulaon nadinggan. Imasahat na. Amang inang, hurian ni Tuhan Yesus Kristus. Surat sada dokot 2 Timotius. Ima surat wasiat, amanat, tusude partohonan, manang pandita, manang guru, bibel pro diakones nang situa. Surat na ikon ganuk tokin dijaha mula-ula. Alamat segudang do naboy dapot kita sian surat ni Apostel Paulusi, tu siseanna, tu anak ni haporseanna, na margoar, si Timotius. Adong 4 catatan tu kita. Di namar ningot kita di 138 tahun tohonan pandita bata. Naparjulu. Toktong mata pasomal-somal dirita mangulahon hadaulaton. Toktong mata pasomal-somal dirita mangulahon hadaulaton. Nang ruas nang partohonak kita. Tetaplah kita melatih diri kita untuk hidup saleh dan beribadah. Sada Timotius 4 ayat 7 dohot walu. Hataguri na pinake ni Apostel Paulus dison Eusebian namar lapatan God lines manang kesalehan manang hadaulaton. Alkitab terjemahan LAI mengatakan latihlah dirimu beribadah. Duminggan do terjemahan hatabata pasomal-somal madirim mangulakon hadaulaton. Sebab Eusebian lebih baik diterjemahkan sebagai kesalehan, bukan ibadah formal. Molotajaha anondis 2 Petrus sada ayat onom. Hadaulaton kesalehan imasada na ikon pinambahon tu haporseaon
tu parangin na dinggan, tu habisuhon, tu pangarajyo diri, nang tu habengeton. Ikon adong do hadaulaton, disudi halak na porsea. Dido Apostel Paulus tajahanakin, porludo pabosihon daging, lapatan na latihan fisik, latihan badani, perlu, mace perlu. Ali umbal gadope manfaat latihan kesalehan, molo taguruhon, tapa somal-somal, hadaulatoni, hidup saleh. Alay, kolak kita do dison, hadaulaton, kesalehan, bukan istilah yang populer di Huriatta HKBP. Jok do taleseni, halak na saleh, halak na daulat. Kesalehan bukan frasa, bukan narasi yang kita anggap penting. HP dihami sudah partohonan, lumobi partohonan pandita. Sada syarat lo manjalo tohonan hapan di tahun. Ima dipoda tohonan pandita nomor ono. Ima ngolu namar hadaulaton. Hidup saleh. Hidup saleh adalah salah satu syarat untuk bisa menerima tahbisan pendeta poda hapan di tahun nomor ono. Di 2 Petrus sada ayat 10 di doa Apostel Petrus dilehon do haguguon ni hade batahon na itu hita asaboy kita tu hanguluan doho tu hadaulaton. Di sada Timotius onom ayat 10 sada di doa Apostel Paulus silojongon si eahan do hadaulatoni di do imana anggoho halak ni debata pariahi mahatigoran hadaulaton haporsiaon holong niroha habengeton dohot lop lambok niroha termasuk do hadaulaton ikon di eahi dilujokon diusahahon. Di do Apostel Paulus muse di sada Timotius onom ayat onom pangumuan gudang do tutu hadaulatoni anggo mardongan sabam niroha alani parjolo matuhami akapartohonan pandita doa tuamu inang amang ruas taingok ma hatanya Apostel Paulus namando toktong mata pa somal-somal dirita mangulahon hadaulaton dang marsahala sada pandita dang marsahala sada partohonan ngolodang adang hadaulaton di bagasan dirina tuau may parjolo kuhonahon tuhita saluhutna danga dong sahala ni pandita ngolodanga mangulu ibana di bagasan hadaulaton molo tapestahon tapatupa pertangyangan 138 tahun manjalo tohonan pandita bata dada holan bernostalgia kita dohot akapoparan ni pandita na tului ale parjulu sahali asa tapaingot tugas ima pasomal-somal diri lo mangulahon hadaulaton napaduahon gabe sampel gabe tiruan makita disude na pinalumehon tu kita manang ruas kita manang partohonak kita manang ama manang ina kita gabe sampel gabe tiruan makita di humaliang lumobi di akan na pinalumehon tu kita di pangido apostel na matuaido tu siseanna pinomat gabi tiruan si Timotius di bagasan 5 pangalaho di pakatayon di parangi di holong ni roha agape di haporseaon di hatomanon ucek di kategori na parpudii tumagon do terjemahan na molo di pataripar hapolinon purity kemurnian. Hata tiruan dipakai di sitipos. Namar lapatan pola. Manang patron. Manang Peter. Gabi pola makita di nahumaliak kita. Amangin ang
Sahalinari dakkolan tu kamu parjulo matuau hataon. Di bagasan pangalaho, di bagasan keadaan dia makita barani mando tuhu maliakta, tu keluargata, tu huriatta di rumah. Di bagasan pangalaho dia do barani pandita ni HKBP mandok tu ruasna, mandok tu inatana, mandok tu anakonna di rumah. Apostel Paulus di Filipi 3 ayat 10 mandok rap sitiru au mahamu alia kadongan. Dakolan membain surah Apostel Paulus dakolan marjamita dibain ibana do dirina gabi tiruan. Au barani do mandok tu anakku nang turuas manang di dia pe au makubasi. Anggota ringok tutiki tiru mau. Saliling 30 tahun au pandita kolan 2 hari doa terlambat. Parjolo ma alam meledak bom di Jatiwaringin. Dang boyau dungo tiki. So boto ala nyaha. Napa 2 hon ala dang dapok nami kapal feri tu Pulau Rupat. Asing siani nang pegadep iba tong do hadir rau di parmingguon pinomak 30 menit sebelum parmingguan. Di bagasan ketenangan menghadapi masalah barani doa mandok tu anakku tiru bapak. Di bagasan hayason berani doa mandok tu ruashu tiru au. Amanginang dakolan tu kami ale parjulo matu kami partokonan ale dohok do tu kamu sudi ruas ama dohot ina ikon gabe sampel ikon gabi tiruan do kita di nahumalia kita. HKBP membutuhkan 2.000 pendeta yang mau menjadikan dirinya sebagai sampel. Tapi bukan cuma itu. HKBP membutuhkan 100.000 sintua yang mau menjadikan dirinya sebagai sampel dalam 3, 4, atau 5 hal. HKBP membutuhkan 6 juta ruas yang menjadikan dirinya sebagai sampel, sebagai contoh dalam 3, 4, atau 5 hal. Di bagasan dia mah, di bagasan pangalaho dia mah tak kasih tutu gabi tiruan kita. Di hapor siaon, di haringgason, di haburjuon, di pangarajiot diri, di habaranion. Amanginang, poda ni Apostel Paulus tusi Titus, sando pajongjong dirim tiruan dia ka ulaon na dinggan. Pajongjong dirim tiruan dia ka ulaon na dinggan. Nangarong danak na hadir rison kita nama toras do kita akan naungtang. Adong do umpama bata naman do marnapuna do hata. Upeting do dihalak bata ise naman do asa ahas neng sidokononna. Nang marsahala kita, manang pandita, manang situa, manang ruas, manang ama, manang ina kita. Ngolodang adong nabuy, ditiru ruas, ditiru danahi siak kita. Napatuluhon. Adong nabuy buat tota. Gudakian dosa sitong na nabuy taputihi sian 2 surat ni Apostel Paulus. Tu si Sean na si Timoteus napatuluhon. Taparata-rata maakasi lehon-lehon ni dibata natajalo. Ditiki dia pehon tu kita tohonan hapan ditoni. Di do Apostel Paulus anon di sada Timoteus 4 ayat 14 unang neang ho di selehon-lehon na pinasa tu ho marhite-hite panurirangon do pangapehon tangan. Di 2 Timoteus sada ayat 7 nakin natajaha adong tulu di lehon tu kita di lehon ton di porbadia. Naparjulu haguguun. Napadua kon hakolongon. Napatuluhon pangarajio diri. Di sada Korin 12 sahat tu 14 tolu bindui
Secara khusus ada Korin 12 ayat 8 tu 10 sada di do. Akasi lehon ni tondi tu kita, tu hamu nang tuau. Hata habisuhon, hata parbinotoan, hapor seaon, uaso pamalupon, gugo patupa halongangan, panurirangon. Manada ragam ni todi, ragam ni puda, ragam ni ajaran. Maka tahon hata naliban, pajojorhon hata naliban. Suku-sukun. Dia dosi lehon-lehon na pinasaha ni tondi itu hamu. Dia dosi lehon-lehon na pinasaha ni tondi itu au. Na ikon toktong tapa rata-rata, tapa hembang, tapa gadda. Amang inang, lam tumaju na do zaman. Lam tumaju na do zaman. Sada huria di Jerman ngamambain uji coba. Memakai robot gabi parhubas di huriai, gabi parjamita, parmusik. Au termasuk sada pandita na optimis dang targati hon robot manang artificial intelligence. Coma termasuk pandita HKBP, pandita Batak. Alai ikon terus to tapa rata-rata, tapa hembang, tagadahon akasi lehon-lehon ni di bata na pinasaha na tu kita. Alani sa halinari molo marpungu kita di son. Dada holan lau manggori gokon ni KRP. Dada holan lau marningot 138 tahun nasalpu manjalo tohonan halak bata. Alai lo paingoton dirita nang pandita nang ruas ikon tapa rata-rata do si lehon-lehon ni di bata na pinasahak na tu kita. Na parpudi na paupaton. Toktong majalah situtuma kita mangulu di bagasan hatani Tuhani. Toktong jala tutu situtuma kita mangulu di bagasan hatani Tuhani. Di sada Timotius 4 ayat 10 tulu di do Apostel Paulus tu sisian nai si Timotius natajahan hakim. Saya dati manaman jahai surat nabadiai. Dati naman jahai. Di 2 Timotius tulu ayat 14 tu 15 di do imana. Nunga di botoho sian sietete homi surat nabadiai. Namargugo pabisuhoko asataruli di haluaon marhiti-hiti hapor siaon di Kristus Yesus. Upuye purus amang KRP mabiar doa manukun siang langkatanon. 3% masyak kita na hadir. Nong tamak menjaha bibil. Pada nai baru dohot pada narubi. Ale husuk kuma 150 halak calon partohonan ni HKBP naneng manjalo tohonan bulan Novemberon husukku 3 bulan nasalpu 3 masyak kamu nong tamak manjaha bibili nong pabuah-buah kamu 5 halak do sahalak nari kolan padan day baru ma husukku ma akan yang masuk dope 250 halak 3 masyak kamu nong tamak manjaha bibil pada naru ibaru do pada narubi saya hupa balik do parjolo do hudo pada na imbaru nang pehuboto ketu STT ahli pada narubi ala molo pengalamaku molo sian pada narubi sian buku sada Musa do di jinaha olan tulu halaman pe ngamondo kodok iba ala ni tapabalik ma majaha siap pudi sian pada nai baru ma ola 3 halak amang inang hubarani ko mamando sian langgatan nabadiaon nunga sahat autus ada kesimpulan dung 30 tahun au manjalo tohonan hapan di tahun ikon mula do HKBP itu bibel pagoda kudo urusata sude ta urusi sude ta hatai sude ta patupa dihuriai marpestaan, marpestaon,
seminar an, seminar on. Lupa hita dinarumi koti imamanjaha Bibil. Lupa hita dinarumi koti manjaha Bibil. Buama tarbahe kami pandita mando turuas mangulu hita di bagasan hatani Tuhan hape kami sadiri dang manjaha Bibili. Buama hamu amang inang mando tuana kon muna ikon mangulu di bagasan hatani Tuhan hape hamu sohea tamak manjahan nang gosada Evangelium Matius 10 pasal 10 bidu. Evangelium Markus 15 bidu. Evangelium Lukas 24 bidu. Evangelium Yohanes 21 bidu. Nanggo sada dangadong natama. Buah madohonota nga 130 tahun hapan di tahun ni HKBP. Tapi so jahat Bibili. Ikon mula do kita manginang. Ikon mula do kita. Hupaingok madiriku. Hupaingok maakadongaku akaanggiku di poda tohonan. Di poda tohonon nami nomor sada takas mahatahau kamu tu nasida hatani di bata natar surat di padan narubi dohok di padan nai baru buat hamu masian hatai poda apo-apo si paingot apul-apul dohok hata pamicangon hombar tu akana masa buah baenon maka tahon hatani di bata buah mambain hatani di bata gabi ujahan puda apo-apo pamicangon molholan lau marjamita do jinaha Bibili asau na kolkata ganuk lau marjamita ujaha do sada bukui minggu naro sian Matius 10 ayat 31 tu 35 do jamitata di bagasan sabulanon nga 3 kali rahujaha bukum Evangelium Matius. Minggu na mangihut sian sada Musa do. Taringot to si Joseph di Betel, taringot to Betel si Jacob. Nga hujaha buku sada Musa Muse. Sude mulai sian bindu sada saat to bindu 50. Amangin ang asa marlapatan parningotan 138 tahun hapan di tahun tohonan pandita bata mulak makita tu bagasan hatani Tuhan ni mulak makita tu hatani di bata mulak makita tu Bibil dakol kata mulak makita tu Bibili ikon gumodang do tikita ikon gumodang do tikita manjaha Bibili jala dakolan hatai ikon gumodang do tikita manjaha Bibili baru pe anggoi menjadi mahapan di tahun ni bataki. Amin. Mulia tema Tuhan. Di papunguho kami akan aposom dohot ruasmu marningot 138 tahun hapan di tahun ni halak batak jala di sotdo Tuhan aka poparan ni aka sitotas naburi poparan ni Pandita Yohanes Siregar Pandita Markus Siregar dohot Pandita Petrus Nasution Huhamoleteo kami matuhan sudi pakubasion aka sitotas naburi aka na tua-tua nami aka perintisi leo madihami tondim asa hutiru kami ngolu nang ulahon pakubasion nasida disoddo kami Tuhan rapon naposom induk nami ditikina ama nami guru nami opui eporus emeritus Pandita Jubel Raplan Hutauru dot opui eporus Darwin Lumban Tubing
Huhamoleteo kami matuhan, sudi puda, sudi pangajarion, sudi jamita, sudi pakobasion nasida. Ajari mahami Tuhan, mardalan di pudi nasida, mangihuton bugas nasida, di bagasan biar midaho, di bagasan serep ni roha. Utangnya kok kami matuhan, induk nami opui eporus, Pandita Robin butar-butar, na sotarbayan rap doho tami di Tikyon. Ama nami sekretaris jenderal, ama nami kepala departemen koinunia, ina nami kepala departemen diakunia, pasu-pasu manasida, lampar sahalay, lampar bisuhi nasida, manguluhon huriang, di bagasan hatam, di bagasan honduhon tuho. Pasu-pasu nang KRP nami, ketua rapok pandita nami, lehon habisuhon di nasida. Lumobi Tuhan lau paradihon, rapat pandita hatopan, di bulan Oktober naneng roon. Pasu-pasu sudi amanami do inanami preses. Pasu-pasu Tuhan sudi naposom aka pandita nang partohona na asing. Manang di dia penasida. Secara khusus, utangnya kok kami ma aka pandita nong pensiun. Homa Tuhan na say toktong mandongani mga puli, mga lehon dami do gugu di nasida. Utangnya kok kami Tuhan sudi keluarga pandita, akayanakon nami, pahopu nami, na met-met dokot nama gudang, pasu-pasu manasida Tuhan. Secara khusus, utangnya kok kami masudi pokparan pandita na tului. Homa Tuhan nama masu-masu nasida. Gudang na Tuhan si pangidon nami Tuhan. Alisaluhut na pangidoan, pita, soba, upasahat tami may mga sahon guar ni Jesus Kristus Tuhan si hop-hop kami. Amin. Tapasahat mapiliapta huhut maret de mahitap. Yesus,
Puji majahoba alehamu akan naniasyanna. Ndada holan barita nauli di tongos 20. Alenunga 130 tahun, 38 tahun lilingna. Di pabangki Jahuba pandita bata marhubas di tonga ni kurianai. Marsaringar matutu akka jamita dohot pangajarion napolin. Asa mangulu ruas ni Tuhani di hasit tongan. Uhud borhat mamarita hotsa di ngulu si ganup ari. Atong borhak mahita, tabuan masondang tu portibion. Tu portibion darutu hormat mahal. Gamahen palitom Di dok tu hatta Yesus, lao mahamu, podai hamuma saluhut bangso, didi hamuma nasida tu bagasan goarni ama anak dohot tondi parbadia. Los ajari hamuma nasida mangaraduti nasahata nong hupatikon tu hamu. Ai idama, sai nadonga nokku do hamu ganup ari, rasi rasa ro di ajal ni hasianganon rak mahita mangidu di tangiang na pinodahon ni tuhatai. Alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmo, sai Roma harajaonmo, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago, ay hodona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sa liling nililingna. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsauran ni tondi porbadia mamandongani hamu olak nion rodi sa liling ni liling na. Horas madihita. Dihita saluhutna akamang inang akadongan pandita tokenari masuk mahita tu acara memperingati marningot 130 tahun tohonan pandita Batak dengan serangkaian acaranya adong titipan sian panitia mandok songonon dung sidung anon hita makan siang adong cindera mata sian panitia berupa payung sada per keluarga. Jadi tak ingot manon manjalo dung sidung mangan siang adong cindera mata sian panitia
berupa payung, 1 per keluarga. Mau lihat made, amang DTA A Harahap, pimpinan HKBP Departemen Marturia, doat amang pendeta TAP Simorang kira mau mengeluhuni tadi kebaktian tak. Terima kasih juga kepada tim musik HKBP Tanjung Sari dengan song leadernya yang membantu kita untuk memuji Tuhan pada hari ini. Dari ringkasan perjalanan pendeta Batak pertama, ketika saya meriset sedikit tentang beliau bertiga ini, saya punya pertanyaan begini. Kenapa hanya mereka berempat yang diminta oleh para tuan pandita untuk menjadi pendeta pribumi pertama? Karena ada begitu banyak selain beliau berempat yang menerima Kristus pada generasi pertama. Hasil riset kecil saya itu nyatakan begini, Bapak Ibu. Pilihan IL Nomensen dan tim dari RMG memilih keempat orang ini untuk kemudian sekolah pendeta di generasi yang pertama adalah karena keteguhan dan kesabarannya. Jadi benarlah yang dikatakan bahwa keteguhan dan kesabaran mengalahkan segalanya. Tanpa keteguhan dan kesabaran beliau berempat memberitakan Injil dan akhirnya hanya bertiga yang melanjutkannya sampai pada akhir hidupnya, maka kemungkinan pendeta Batak tidak akan berkembang seperti sekarang. Injil mungkin sekali tidak akan sebesar, sebanyak, seluas yang kita nikmati pada hari ini. Kita adalah buah-buah penginjilan mereka dan melihat ke belakang, mencermati situasi sekarang dan memandang ke depan. Hanya keteguhan dan kesabaran inilah yang dapat menaklukkan tantangan zaman. Pada kesempatan yang pertama ini saya mengundang mewakili panitia Pendeta Bernardus Siahaan untuk menyampaikan sepatah dua katanya. Waktu dan tempat kepada Pendeta Bernardus Siahaan. Karena ada sedikit perubahan dalam dinamika acara ini, karena Pendeta Bernardus harus mengurus sesuatu yang agak penting. Saya sudah mengatakan begini ya, Mang Inang, melanjuti yang saya sampaikan tadi tentang keteguhan dan kesabaran. Poin yang keduanya begini, dari yang saya dapat tentang mereka, kebenaran harus disampaikan dengan kebaikan hati. Ini poin kedua yang dilihat oleh Nomensen dan tim dari RMG. Dari
Johannes Siregar, Markus Siregar, dan Petrus Nasution. Salah satu pemparan dari Amang Petrus Nasution sebetulnya ada di Surabaya. Salah satu tokoh di Surabaya, tetapi beliau sudah meninggal, hanya tinggal inang itu yang masih ada sampai sekarang, tapi sudah berumur 93 atau 94 tahun, saya kurang ingat. Dan tercermin dari kehidupan mereka bahwa memang kebenaran itu harus disampaikan dengan kebaikan hati. Ini kan berpadu ya Mang Inang. Tanpa keteguhan dan kesabaran, kebaikan itu tidak akan bisa kelihatan. Di partikian Sinuaingon, di zaman digital Sinuaingon, ini banyak sekali kegelisahan karena kita harus berpacu dengan perubahan yang tidak dapat kita ikuti dengan segera. Karena banyak sekali perubahan-perubahan yang merubah bukan hanya kebiasaan bergereja, kebiasaan beragama, sepertinya saja hidup biasa-biasa saja, beragama biasa-biasa. Padahal tantangan terbesar dari kehidupan beragama menurut para ahli adalah kita ini sedang terseret dari kehidupan beragama yang publik menjadi privat. Ketika agama hanya milik pribadi, maka lembaga keagamaan seperti gereja itu perlahan-lahan akan ditinggalkan. Di negara-negara maju, ungkapan Christian yes, Church no itu sudah mengejala meluas. Banyak orang berduyun-duyun meninggalkan tempat. Oke. Iya. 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 Jadi melihat di tasaluhutna mewakili tokoh-tokoh masyarakat Batak, Bapa Pemerhati Gereja. Kesempatan pertama kami minta kepada Amang Dr. R.N. Nenggolan untuk memberikan sepatah dua kata. Waktu dan tempat Amang, kami persilahkan. Horas balita saluna. Shalom. Na hormati kami, na uhawalongi kami, opui Eporus Emeritus Amang Pendeta Dr. Darwin Tobing, dohot na tuatui opui Eporus Emeritus Amang Dr. JR Hutauruk, nang mungkin parjolo manigalok kita. Amang Pendeta Daniel harahap nolong kami sudah kadamang pendeta dohot inang, secara khusus para pendeta pensiunan dohot akka inang nolong kami di Pangulan Huria, di punguan-punguan kor nama cai tabu ama dohot ina, dohot kor para pendeta pensiunan, dohot hita saluhut na nawolongi kami, secara khusus Amang Pendeta Maurinius Siregar dohot inang, Ketua Rapot Pendeta HKBP, Parjolo tapasahat ma hamoleteo nerohata tutuhata pardegam pasai, alaniasi dot olong nerohana de lehot hita hai pason bu hita marpungo martamiang mapigi hatani tuhata di bagas gereja bagas surya di tuhata nama ceuli jala nama caitongamon mulai tu pasahat kami tu panitia na pasahaton udangan asa dohot kami di acara nama Cepurluon ala urajubi hamido jala tarajumido bahwa peranan ni gereja dihita saluhuna bahwa peranan ka pendeta di kehidupan ta
siap mulai kita masuk sekolah minggu, mangati dakuk kaporsiaon, saat tutikion. Tarajumi do beha peranan ni para pendeta dalam rangka membangun kehidupan ta, baik kehidupan ta secara badani, baik intelektual ta, dot imanta, nasa pesonare, boy tapar tahaton jala kita harapkan ke masa mendatang, boy totop kita menjadi berkat bagi sesama di tengah-tengah ni masyarakat tak. Peranan para pendeta don jala kapangudan ni huria tarajumi di Bagasar Rohata. Lausalani ma peringatan 138 tahun Sadarion, satu momentum buat kita untuk kembali dapat merasakan dan menyadari betapa para pendeta, khususnya pendeta HKBP, memiliki makna yang sangat mendalam buat kehidupan kita masing-masing. Lasdoroha gudang para anggota Nihuria na mangaleo rohana di HKBP sa Lilengon. Ubereng adong amang Dr. Januari, adong amang Siregar Taer, adong Pak Gandhi, dot Akala Nasing, adong Kolonel Naboban, Pak Silayan, dot aka kita salu na nasuboy upang wari marsada-sada. Ang kiyak manyan tuwa katikyan ng ro, harapata para pendeta HKBP dapat semakin menyadari dan meyakini bahwa Nasida adalah sosok yang menjadi teladan buat kita dalam kehidupan iman kita masing-masing. Lausalan itu harapata untuk masa mendatang di proses-proses kehidupan di gereja HKBP boilam tudenggana tua katikana roh. Tahun profesionalisme, tahun penetalayanan yang kami dapat memahami maknanya adalah bagaimana para pendeta HKBP dalam posisi masing-masing dapat memberi arti yang semakin besar buat para jemaat, dapat menjadi pribadi-pribadi yang menjadi teladan buat para jemaat dalam penata layanannya untuk masa-masa mendatang. Tuhatama na pasikopo sudah kanuri daringgan. Lamu tu denggan na KBP, lamu tu banggal na songop buar-buar untuk masa mendatang. Sarosus tu amang pendeta Maulinus Siregar sebagai ketua rapat pendeta pasti memiliki beban dan tanggung jawab yang lebih besar dalam rangka memberi pemahaman yang lebih besar buat para HKBP, para pendeta HKBP untuk dapat memberi arti yang semakin positif buat para jemaat. Di tengah-tengah berbagai gereja-gereja yang semakin banyak, di tengah-tengah para pendeta dari berbagai denominasi, hendaknya pendeta HKBP dapat menjadi pionir, dapat menjadi cermin di tengah-tengah bangsa dan negara kita. So, di mana Bu Pasal kami selamat memperingati 138 tahun HKBP. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Terima kasih kepada Amang Dr. R.R. Nanggolan karena ada keperluan yang mendesak. Beliau lebih dulu meninggalkan tempat kita dan kita melanjutkan acara ini. Sebelum kita melanjutkan kepada Mandokata dari Ruas, Bapak Ibu tolong diperhatikan running text untuk menggeser mobil yang tertulis dalam running text ini supaya tidak terganggu mobilisasi
dari beberapa di antara kita yang akan meninggalkan tempat ini. Tolong diperhatikan running text di Infocus ini supaya mobil-mobil yang disebutkan dalam running text untuk menggeser mobilnya. Terima kasih. Mewakili ruas juga, kami minta kesediaan Amang Sintua Dr. El Sormin SHMA untuk memberikan dua patah kata. Kami persilakan waktu dan tempat. Shalom. Horas. Adorakso pasatami hatanami amang inang perjolo ami jolo patadaw diri. Alaw dope kami perjolo sa di Huriata. Kami Situa El Siregar Sormin Sian Huriata HKBP Bethesda Bandung. Kebetulan kami ditugas so pamareta Tyson di Pengadilan Tinggi Medan. Saya ada kejutan dahulala kami, sok kami dipilih gawe madok kata si ruas. Tanpa diduga-duga secara spontan nakit di pasah amang pendeta Malinus, amang maju makatai sesada ruas yang tambut taina. Mohon izin jo amang, tuak kahamu ruas nami, terlalu mobi di ruas Tajuk Sari. Melihatnya mari Tuhata, nah hormati kami amang mantan Eporus Emeritus, amang pendeta Lumban Tobing. Nah hormati kami, jalan di persanggapi kami amang Kadep Marturia amang pendeta di Harhab. Nah hormati kami amang pendeta namar tugas di Huriata Tanjung Sari di Son. Amang pendeta Maulinus Siregar. Nah hormati kami amang pendeta mantan Eporus na kinarong amang Hutaurup. Nah hormati kami amang pendeta pensiunan narong di Huriata di distrik Medan Aceh. Nah hormati kami amang pangula nadong di Huriata di HKBP Tanjung Sari. Amang Situa KR Siregar dongan nami sa Huria mantan Huria di Bandung Resort Riau Martadinate. Amang Januari Naki Siregar amang RE Nenggolan. Doa sude ruas Kor Ahmad dohot kor ina nakin naong pasaton ede. Melihatnya mari Tuhata ditikina di pasato kami pasato kata kulala kami nakik kami nang rohyan tuson. Adoknya dua acara nami sebetulnya di Polda. Do Polda nakin HP saya berdua rohaku. Dia do si utonoku. Nah tuhuria di Tajuk Sari do gokon ni amang pendeta Malinus Siregar manang margolf. O manaki suku-suku kui bagas raku naki nganang husiapun stick. Na yang laut tu lapang golf dot amang Kapolda. Tapi saya marunong aku ini fakta ini kesaksian. Gabe pilih musiau madokata jadi gabe sada kesaksian dohulala kami di Son Jongjong serta di hamu amang ruas ni Huriata Tanjung Sari. Kebetulan aku salah satu penulis sejarah nih HKBP secara umum. Jadi agak sawotek huboto sejarah nih Huriata mulai jongjong HKBP secara umum satu khusus di HKBP Jambi nasian ruasnya 200 kakak HKBP boy sampai tu 2000 kakak. Ima ada perkembangan nih Huria HKBP sonari ngasahat pendeta nih Huriata 2000 lebih. 2000 lebih pendeta siap perjolo pendeta Johannes Regar nakin nang pinasaannya mata pendeta satu sadarion ngalobi 2000 catatan nami pendeta ni Huria HKBP. Ala kebetulan kami pasapuluh kami di daerah pida-pida seluruh Indonesia walu Huria HKBP na aktif kami di sini. Ima di Huria Jambi, Huria Kalimantan, Huria Bandung, Pongtolu, di Jambi Arok 3 Huria. Jala kami kebetulan ngadua resort naunghu pasongjok kami di Huriata. Saya ada Huria nadong di Jambi, Huria Tanjung Jabung. Sian Huria gabe resort.
kebetulan kami panitia ketua panitia na parpudi pajongjokon huria Bethesda gabe resort di Bandung. Imarap kami do amang pendeta Maulinus Siregar sebagai pendeta resort di Huriata di Bandung. Jadi saya ada sejarah naikon pasahatotta do maliate tutuhatta madok maliate di hajongjong ni huria HKBP boy halak batak gabe pendeta sian sada 20 halak gabe boy itu 2100 lebih pendeta di Huriata di HKBP se-Indonesia. Menurut pengalaman kami, HKBP selalu pionir, selalu di huria-huria narong berbagai daerah, ngawang 10 daerah nakudalani kami, selalu do HKBP menjadi perintis pendirian gereja. Di berbagai gereja, di berbagai daerah, mulai dong kesulitan-kesulitan membangun gereja, maka HKBP adalah salah satu pionir yang menjadi sponsor-sponsor pendirian gereja HKBP. Di gereja HKBP di Bandung, di berbagai permasalahan narong di Huriata, selalu do HKBP menjadi salah satu tokoh yang menjadi perintis pajongjok kuria. Ima sampai itu sadarion di berbagai daerah. Alani selamat ma di hita sude, selamat ma di HKBP, selamat ulang tahun ma di Huriata HKBP. Naung majalo pendeta gabe 130 tahun umurna, boy jongjok sampai itu sadarion. Malihat yamang pendeta harahap, aku secara emosional nakputad damang pendeta harapon, takutad da sabutulula. Alai ala di Facebook, amang pendeta harahap kadep marturia dakyaso jamitana sian handphone. Jadi gabe secara emosional lau gabe sangat dekat perasaku tu amang pendeta. Apa harapat ya amang? Selamat amang. Selamat amang pendeta Tobing. Nakpesoyai tapajupang alai sehuiku tidak terus sude alanga jongjong Huriata di berbagai daerah HKBP sewa mata-mati do terlumumi amang pendeta harahap siap Kalimantan huiku tidak sudah jejakna satu kadip marturia sehu jahai terus jamitan HKBP lokot tu pikir aku melihat emang orde beta pajupang horas madita salutna salum. Mau lihat di amang sintua Dr. Elsormin SMH. Napar Podi mewakili ruas do toko ikon sian Tanjung Sari do. Kepada amang sintua Dr. Andes Gandi Tambunan MSI. Kami persilakan amang waktu dan tempat. Horas ma dita. Anggo dewora si Pito Rivera giba, ipikir iba hebat apa raong. Naking saya ulului inak pedita idiru na yang naraku apa isod do apa ngasa ngane kacir aku bah ya orang do inak pedita sebagai tuan rumah yang naraku apa lengkap bo sudah melate ma diala inang do amang pedita sinaga di kamu akan hinaholongan na mewakili Eporus HKBP Kepala Departemen Marturia Opui Eporus Emeritus Dr. JR Hutauruk Dungi Dr. Darwin Tobing Jala sudi ka tokoh-tokoh ni HKBP songoni nang ketua ni KRP amang Padita Maulinus MTH songoni nang sudi ka dongan-dongan adong godison Dr. Siregar Januari Siregar adong leku Sian Bandung ada amang Robert Siregar situa songoni nang aka dongan-dongan dak pala boy ini pabua satu persatu alai secara khusus tu Padita
ketua KRP songoni nang inang macailah suruh nami jematon alana diling kamu bertugas di Tanjung Sari dan disangka gawe kamu songan belahan namang di Tajuk Sarion mungkin ra alani kedekatan muna jala memang kami pe merasa sangat dekat do tuang padita songan inang dot inang mulu buinyan bapida memusik tu Tajuk Sari jo sonari asa bui kita terus rap mangnatu dia ima pangidon naminyan jadi secara khusus jemaat ni HKBP Tanjung Sari macai marlas di roha berbangga hati alana tempaton dibayan gabe perningotan 170 tahun tohonan hapa di tahun ima padita Siregar dot padita Nasution isodo keluarga peparan nasida jadi ada sejarah don kebanggaan di Tajuk Sari don saya selamat mahita sude saya horas mahita terlumobi aka peparan ni padita Siregar don padita Nasution horas mahita molate. Jadi karena dari panitia sudah datang, panitia harus memberikan sepatah dua patah kata. Ya, panitia harus memberikan sepatah dua patah kata dari sini, terutama kepada Bolhanamak HKBP Tanjung Sari. Kepada Pendeta Bernardus, kami persilahkan waktu. Oras madihita saluhutna. Naho warahmati kami uluan ni Huriata HKBP amang Pendeta Daniel Harahap Kepala Departemen Marturia HKBP. Songoni manang nahormati kami opui Epeurus Emeritus amang Pendeta Dr. Darwin Lumbatobing. Songoni manakin di opui Peurus Emeritus Pendeta Dr. JR Hutauruk ala orang sehat nakin nasida Pitor Hutaruhon nakin tu bagasna inu nakin songoni manang tua manami Ketua Rapat Pendeta HKBP amang Pendeta Maulinus Siregar songoni masuni nang dihamu amanami inanami pertohonan padita doho sude pertohonan asing naro nuaeng di ngananon pasahat kami mulai ateni rohanami tu bolahan amak HKBP Tanjung Sari alalu mobimma tu punguan kor ina Deborah punguan kor amah songoni nang kur persekutuan pendeta pensiun dot keluarga songoni manang huolongi kami aka naung jumolo mangula di HKBP amanami nanami pendeta naung jumolo pensiun pasahat kami ma mulai ateni rohanami di Haroromuna di ibadahta mengenang 138 tahun tahbisan pendeta di Tanah Batak manang di HKBP. Sudah matahe nahwalong yami ruas ni huria naronang di bagasan Tikyon. Kuda kami do di sonro amanami preses nasian Medan Utara amang pendeta Suandi Sinambela. Selamat datang amang Horas. Sonima hatamolete nami tuhamu
alai lumumi ma dohonon nami ma Tuhamu aka tokoh pemerhati ni Huriata HKBP di dukungan muda di acara om Tuhatama nama masuk-masuk Songonima hata molate siak kami mewakili panitia setempat amang jematon dangodo sasitong na nama dok hata alagebe di pasaha tuau. Jadi horas madehita mulai tema Tuhan memberkati. Bapak, Ibu, saudara-saudara, yang melanjutkan penginjilan di Tanah Batak bukan hanya gereja HKBP, tetapi juga gereja-gereja lain yang lahir dari buah penginjilan RMG dan Zending Belanda. Untuk itu pada perayaan hari ini kami mengundang Ibu Pendeta Rosana Pasaribu, anggota Majelis Pusat Gereja Kristen Protestan Angkola, mewakili gereja-gereja hasil penginjilan RMG selain HKBP. Waktu dan tempat kami persilakan, Ibu. Horas dihita sudia manginang. Terima kasih. Molo berbahasa Batak kau non bahasa akolado. Dang sudia mang dohotinang memboto. Molo bahasa Toba tahun 2041 tahun 2007 di lagu boti sekolah Bible Pro. Mulai tahun 2007 satu senari dia kola do gabe ngamago bahasa Tobai. Jadi asa sudah kita mengastui bahasa Indonesia mahubai nate manginang. Nah hormati kami amang pendeta emeritus pendeta Lumbat Tobing, amang pendeta Hutauruk, nah hadir di Bagasatikion, juga kepada amang pendeta Harahap. Saya pendeta Rosana Pasaribu, amang. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan kepada kita bergabung pada saat ini. Terpujilah Tuhan Raja Gereja yang telah mempersatukan kita dalam ibadah syukuran mengenang 138 tahun tahbisan Pendeta Batak, yakni 19 Juli 1885 sampai 17 Juli 2023 di tempat ini hari ini. Atas nama GKPA, saya terlebih dahulu minta maaf kepada semua amang pendeta dan jajarannya, semua amang dan inang yang hadir pada saat ini, karena hanya saya yang dapat menghadiri acara besar dan bersejarah ini. Melalui acara sekilas sejarah tentang ditahbiskannya Pendeta Batak, itu ada dari Siregar Nasution. Saya bangga dengan panitia yang telah mengundang amang Siregar yang di sebelah kanan sana dari Padang Matinggi. Dari sejarah itu tadi saya bangga. Oh, diingot do PHP Baya Akola, begitu kira-kira. Terima kasih, walaupun hanya saya yang hadir pada saat ini, saya kurang tahu bagaimana mekanisme komunikasi antara panitia dengan pucuk pimpinan GKPA, dan karena kebetulan preses GKPA yang ada di Medan dengan pendeta resort kami ada tugas keluar,
maka saya diutus hari ini ke sini. Pendeta Rosanna Pasaribu, pendeta di GKPA Jalan Cangkir, dan salah seorang Majelis Pusat GKPA. Terima kasih untuk kesempatan ini, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Yang kedua yang mau saya sampaikan di dalam kata sambutan ini berkaitan dengan mengenang tohonan pendeta 138 tahun untuk tohonan pendeta Batak. Kita harus bangga dengan kata pendeta. Kata pandita asal katanya pandit, artinya yang dikedepankan, yang terkemuka, baik di pendidikan, baik moral, baik etika. Itu kata pandita. Dan kita dengar tadi dari ulasan Pak Pendeta di dalam khotbahnya yang saya rekam itu, maka dikatakan dari Hapanditaoni dikatakan pasomal-somal madirim marhadaulaton tu debata. Dan yang kedua, jadilah teladan. Sebagaimana dikatakan Tuhan Yesus dalam Yohanes 13 ayat 15, sebab aku telah memberikan suatu teladan kepada kamu, supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepadamu. Itu yang harus kurenungkan sebagai pendeta. Dan mensyukuri 138 tahun tahbisan pendeta Batak yang sudah diberikan. Kita harus syukuri itu. Dan yang ketiga yang mau saya sampaikan, melalui ibadah syukuran mengenang 138 tahun tahbisan pendeta Batak yang menjadi renungan bagi saya dan saudara-saudara saya, Bapak Ibu pendeta yang hadir pada saat ini. Kita mengenang sejarah yang begitu luar biasa sampai saat ini, yang menjadi renungan. Kata pandit itu jangan berubah menjadi sebaliknya. Jangan berubah menjadi sebaliknya. Kiranya melalui perenungan yang boleh saya renungkan dan bagi kita semua, supaya apa yang telah diberikan kepada kita supaya bisa kita pertahankan dan terus ditindaklanjuti di dalam hidup dan kehidupan. Yang kedua yang menjadi renungan dari rangkaian acara hari ini, juga termasuk dari isi khotbah Bapak Pendeta tadi. Yang kedua adalah, apakah masih tetap bisa saya pertahankan pasomal-somal diri marhadaulaton tu debata, dan masihkah saya bisa gabe teladan di sude napinalumehon ni debata di bagasan hangulwaku, di bagasan hanguluata, supaya jangan mariswang apa yang sudah kita laksanakan. Syukuran 138 tahun tahbisan pendeta bagi orang Batak. Mari kita teladani kehidupan Tuhan Yesus. Mari kita teladani seperti dikatakan amang pendeta tadi. Paulus berani mengatakan, tiru hamu ma'au. Mari kita semua bisa mengatakan kepada keluarga kita, tiru hamu ma'au halani namar hadaulaton tuadopan di debata. Sebab orang yang pasomal-somal di limar hadaulaton tu debata tidak pernah lepas dari pandangan Tuhan dan akan mengaruniakan berkat berlimpah dalam kehidupan kita. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Salam.
Jadi Bapak Ibu, pendeta dan jemaat, keterikatan kita dengan gereja-gereja buah penginjilan RMG ini bukan hanya karena kita sama-sama dari RMG, tetapi selanjutnya kekerabatan kita itu diikat oleh STT HKBP. Jadi kita punya rahim teologi yang sama. Jadi GKPS, GKPA, GKPI, bahkan sampai GKPPD itu punya warna teologi yang sama karena ini sampai hari ini saya mau sebutkan dulu satu persatu. Eporus GKPA itu teman satu angkatan saya di STT HKBP. Bishop GKPI itu satu angkatan dari Amang Paragen dan Akining, Amang Pendeta TAP Simarangkir. Sekjennya satu angkatan dengan, kalau nggak salah, Pendeta Hulman Sinaga, ya Bang ya? Bukan ya? Abang Malinus, Humalasi Leman Tobing, angkatan Bang Malinus ya? Dengan KRP kita. GKPS juga dari STT HKBP. Jadi keterikatan teologi itu merupakan tindak lanjut dari jejak yang ditinggalkan oleh tabisan pertama tadi. Jadi kita sama-sama punya warna teologi yang sama. Selanjutnya mewakili Aka Amanami Pendeta Pensiun, kami minta kesediaan Amang Pendeta TPL Raja Guguk. Waktu dan tempat kami persilakan. Ora semadihitan saluhutna na hormati kami Upui Emeritus Dr. J.R. Hutauruk, Dr. Darwin Lubertubing, na mewakili pimpinan KBP, Amang Pendeta na pesatun hatan dibata di tengah-tengah tanah keningan. Sonima nang dia mata KRP, mata Maulinus Siregar, sudihita na pengunuang dison na huparsangapi hami akamang dohotinang. Nakining dung didoko na mewakili na pensiun, puji jo lo mamereng ati na dong natumua siya nao. Ay kon jolo pasangapo do na lebih senior siya niba. Du pensiun au tahun 2000 lalu, adong do hira-hira 20 hala seniorhu nak parjolo pensiun siya nao di Medanon. Guru doho Pendeta. Alay siyan na 20 na sa punguak kami di persekutuan paling pensiun pola sadanay na matinggal seniorhu. Ima Amang Pendeta Dr. J.R. Hutauruk. Nasing nay nunga jumolo dialap tu hatta. Molo di Patupa marhiti amata Pendeta Maulinus Siregar 132 tahun dung ditahbiskan Pendeta lak Batak di HKBP mulau memereng songon Pendeta na senior odo saya dan nama datang ingot tamu akan nama nguluhok kamu ingot tamu akan nama nguluhok kamu adong dua di son emeritus ta amata Pendeta J.R. Hutauruk dohot amata Dr. Darwin 24 tahun ma dung majalo pernah bisa terdiri halak Batak tahun 60 ada baru piadok Pendeta halak Batak tahun 25 24 tahun. Tapi 27 tahun kemudian baru ada pendeta di Medan. Pendeta HKBP. Tedo. Tengok do itu. Tahun 1912 piadok pendeta HKBP di Medan Losima Ari Hatutubuni
HKBP Medanon. 110 sada tahun manuang HKBP Medan. Dan di pesta doi di bulan Agustus di HKBP Sudirman. Pesta nabalga doi 110 sada. Ala tahun naganjilon sada. Molo tabereng mula tu sejarah. Ikuna dong sada abad. Tepatnya 100 sada tahun. Dung adong pendita bawa di HKBP baru piadong pendita parupuan. Tahun 1926. Nah hudok di Siamang, molo tabereng sejarah sehirana lembat perubahan nih. Senakana manguluk kita na parjolo tu sinaingon. Nak kiningan nunga di babua amata pendita dan hatop ni perubahan nih. Jala kami pe songo pendita nawang pensiun menjelang 10 tahun mau neng pensiun. Lang hampir 20 sada tahun. Sipata memang dang bu pe huinguti kami akka perkembangan ini. Ale mengal tema marhiti akka pipinata mace gudanggu akka terobosan na pinatu panasida lumobi di akka tahun napar pudion. Mulusong kami akka pendita na pensiunon songon satu hal yang tidak mungkin di pikiran kami, misalnya sentralisasi dohot pelunasan dana pensiun yang sekian ratus miliar, tapi semuanya bisa berjalan dengan mulus. Jadi yang harapan kami dumobi di Hamuna aka angkin kami marun nami ate. Kami berharap tentu banyak yang lebih bisa dinikmati oleh ruas HKBP pelayanan naneng pinatu pamuna tuaka tiki naru. Alai kembalilah dulu ke basis songonai doknya mata pendita ini. Back to the Bible, baru kemudian melakukan terobosan yang jauh lebih hebat. Ima harapan kami sianakan pensiun naung jumolo menguda di tengah-tengah ni HKBP na bulunon ingo tamuma na hia manguluh kamu. Horas. Melihatnya di amang pendeta TPL Raja Guguk Holan aka senior kurang pas ikut orang gue mewakili junior alai molo pa junior hupe kurang pas ikut tong-tongan naik nama asal boy menjembatani junior dohot senior alani pinanggi do matuang gini ba pendeta Lampok Kurning pasahat damang mak sepatah dua patah kata mewakili aka dongata pandita waktu dan tempat. Mauliate ma tapasahat tu Yesus Kristus Raja Nihuria naung palasok kita boy marpungu di Parningotan 130 tahun naung majalo apadita sian halak batak. Na barjulu nau pasangapi kami pursa KBP Padita Dr. Robinson butar-butar marhite amang kadep naung mangudok kebaktata amang Padita harap songoni nau persangapi kami purus emeritus amang Padita Dr. Delu Batubing rapdo amang opwi purus emeritus Dr. Jeru Tauruk naung mula nasida nahu persangapi kami tong ketua Rabo Padita amang M. Siregar songolinang amang ketua STT HKBP amang Padita Dr. Sinaga. Nang sudi hamu amanami inanami Padita nang pensiun rabdo keluarga. Nang patubegion ede puji-pujian. Songoli satabi tuamu akadong aku Padita naktip dope pareta do nakking. Jadi nang napala.
Dang na balik to raw yado pia hulok ko dugudang do pia ka senior huniku. Tinak do pia pasaha ulaw non. Mula tung jong piao nang ura jong maita tuamu manami inanami padita donga padita di son. Songoli nawar sangabi hami abang padita resot Tanjung Sari parhaledo hagabi Tanjung Sari ruas hagabi Tanjung Sari bunga korama ina Debora nang amanami tabunan nang roda king do sude do katoko-toko amang Lenggolan, amang Sormin, do sudi akan ang pasatan nakatanaudi secara khusus muse tu amang sudi panitia na mga turhon ulaunom mardalan dengan torbayangan molo na hola di Papua adong 170 tahun bayang aku buhayama kapadita na zulunaing majalo tohonan inaraku na tulu alakon marbajutu ga do alaki naing inaraku marpesta do alaki marlas ni roha do halaki ala adong na baru. Biasanya molo hita songonari banyak sukacitanya, banyak juga ceritanya. Alai siadi muse gawe tubuh matu pikiraku 130 tahun daku boto nang piga padita mulai sian na tulu alakon satu sadarion ni. Alai sada do tohonata nang nasida na tulu halaki. Sisa ada tohona do hita. Marhitina nang donokku di parningotan 130 tahunon songon nang ni guriton di amang Eporus Dr. Darwin Lubatubing di eklesiologi hagabivi. Ima naridok na kristologi, soteriologi, pneumatologi, do eskatologis. Sada siani kristologi turunan na hitaon di padita sikka ni Kristus do hita partona ni Kristus do hita dohot hita paditon makakam ulaon ni Kristus na tului manungguli imara di pesta di parningotan 130 tahun nang majalo tohonan alasi sada tohonan do hita sudi bolobui marhiti ulaunon asalam bagasma memang ido hapia hatta di tonga-tonga di huria. Dangadong nasing. Sikat di Kristus dohita, partonan di Kristus dohita di huriada, makakam tohonan datuli, madang ulau di Kristus datuli. Alanido harapan nabihian idokon ubigi opak distrik akapan ditayat diudang ala sisada tahun akyat harapakian secara pribadi dong ngaikom marudur-rudur kita ala boha dot kita dijauh dipilit gabi ula-ulana di tonga di huriana hagabivi aladi siak kami akan namangula dope tuhamu amanami inanami padita ng pensiun, saya tanya ko kamu, jala mat say dinggado, hami akasudut na poso no ay namangulaw dobe, unang molo salat tong unang pasobuamu. Boy dora, molo hurang pas, pabuat toron nami, manak sahira na so padita kami, say kon etong mudo, anak mudo kami. Dakolan, ikon payngotong mudo kami, dihina arga ni tohonan ni hapad di tauni. Ima harapan nami, tuhamu akan na tuwa-tuwa nami akapadita, bapa nami, ina nami, akan ang pensiun, ikos saya jaram muna do kami. Hamudo among nami, na tuwa-tuwa nami, perguruan nami. Alanga jumolo kamu. Nauli na dinggan, molo urak kami di berek kamu, matsay dinggan, pulay hamu kami, ajari hamu abi asa ulang gabi partuk Tuhan unang gabi si parkelan manang nasing alai marsanga matuhata marhiti akapadita jala tuhita na pungudison lampi pargugoy mahita law mangulahon tohonan na badiyay mauliate ma horas.
pandita dang bui holan labok. Idu asa pinangido tuang giniba pandita labok asa diasah. Harus menjadi lebih tajam. Kalau hanya labok, setengah tujuan yang tercapai. Tapi molo labok, dungi serpent their understanding, tajam pemahamannya, maka banyak yang akan diraihnya. Jadi melatih yang gini bah, huhut terus mah diasah. Sebaik-baiknya logam, bila tidak diasah, tidak akan pernah menjadi tajam. Mengihut Muse mewakili lembaga teologi yang ada di HKBP, Pinasahat Matik itu Ketua Sekolah Tinggi Teologi HKBP Pematang Siantar, kepada Abang Pendeta Dr. Hulman Sinaga. Waktu dan tempat kami persilakan, Bang. Oras madihita salutna. Nau hawalongi jalahu persangapi amanami perdita natumua nok pasiun jala dison uluan di HKBP Kepala Departemen Merturia dohot Eporus HKBP 2010 2020 Padita Dr. Darwin Lubat Towing Lunga perjolo mulak Eporus Dr. Jarhu Tauruk dongaku seniorhu dosen di STT HKBP Padita ni HKBP nuaing gumurang ma nang mamulus persiajaran persikolahan sian STT HKBP Adorak so pasahat pikirakku perjolo pangido aku ma upabotohon tuluan nami pimpinan HKBP. Hari 10 bulan pitu tahun 2024. 130 tahun ma tohonan Padita Batak. Pasahat tamu ulauni tu nani haposamuna papunguhon sude Padita Batak laho makalasson naung 130 tahun tohonan hapadita di halak Batak. Dang Padita ni HKBP ikon madok mulyate dohita suri Padita ni halak Batak namangi hutton bogas nasida marhaladoi di tongani huria nakpe nani hobasanna meragam guarni huriai melubui dak polai ko saringanan alani teknologi boy dohita rak martangiang di inganan nabi Padita na marhobas di GKPI di HKI di HKIP GKPPD GKPA GKPS do akana asing rade mahami parsidohot laho paradehon 130 tahun tohonan hapadi tahun ni halak Batak tahun naro ima perjolo pangiduan nami paduahon ala marningot tohonan Padita ni halak Batak dohita sadarion dak tohona Padita ni HKBP omma ni narohaku pertikian nama sayarga laho mangalapati wasa tadok Padita Batak dak tadok Padita HKBP sadarion hurazumi dak salah panatapaku molo hurok na adong dodu hita sada panatapan Padita Batakon di loas majalo tohonan nauzui 130 tahun 30 tahun nasalpu di Piaraja asa adong di halak Batak pakobasion natakas tubang so Batak asa adong sada panulik kition songodiado Padita ni halak Batak
para dehon halak Batak gabe Kristen nasitong di tonga-tonga ni bangsa Batak. Alani padita Batak perjolo marharuan sia tonga-tonga ni bangsa Batak, marhobas di tonga-tonga ni bangsa Batak, lahu pahisaton partodion dohot haprosiaun ni halak Batak. Sani majoran narohaku taida. Ala molo tabereng holat tohonan padita di HKBP, gabe lupa donon dongata padita naso di HKBP, nasian HKBP, nasian piaraza tahun 1885 itu, tai huton tohonan nang di huria-huriana asing. Hobartusi upangido tua manami KRP. Turgasok kamu tu hami di STT, mabain sada kajian. Kajian historis meloboi 20 halak, 1 halak mahasiswa sada manangis 2 manurat sada skripsi manang tesis taringot tutohonan hapat di tahunon. Nunga olat ni dia parsorion ni padita Batak sian 132 tahun nasalpu sahat tunuai. Tikos do pernguluonna manang adong do sitihaan dia do sitiruon ni akka sudut no poso. Unang gamang padita na posoon marhaporsiaut to debata marhobas tikos di huriana. Unang mangusade paditaon tuhagogon na sorikot di ngoluna si Ganupari. Melahubereng peparan ni padita na tulu perjolo majalo tohonani. Amang natuatuai padita Johannes Regar, padita Markus Regar, do padita Petrus Regar, rikok marihami manakasi, bohado parsorion ni poparan ni padita, di ngulu si Ganupari, asa unang lomas padita no poso, makaporsiai, makaposi hagogon ni debata. Ima secara historis. Dungi kajian secara liturgis di Sodo Emeritus Eporus 2010-2020 suku-suku dorohaku opung ditiki majalot hona padita Johannes, padita Petrus, do padita Markus nga adong di hati-hai poda tohona padita na di sahahon na pitui adorang so dilihat tohona ni molodang adong dope, buharu na sirah mangalapati hapat di tahun satu na marujung ngolu. Jala songo dia do hatadion nasida, songo padita, maribako kami na marsumpa tupitu poda tohonani. Adong do manang idang, rikok do dihamio kajian secara ilmiah, akademis dan bertanggung jawab. Molotung boy ngonon hula hami di seteha KBP ditiki na soliling. Asarong sada referensi taringot tu liturgi penahbisan padita ni HKBP. Na parpudi si dohonokku kami mewakili selembaga dung 130 tahun halak Batak dihaposi majalo tohonan hapat di tahun. Songon dia do hinauli ni halak Batak namar huria di Portibion, dung halak Batak, gabe na poso ni debata di huria Batak. Molo tapatudos, adorang solak Batak, padita di tonga-tonga ni bangsa Batak. Rikok do kajianot dihami, asa adong sada prinsip kemandirian teologi, dang holan sian luar ni Indonesia, nadenggan pemikirion teologi padimudimun dohot pahebakon habalagaun ni huriata di ari nanengro. Hobartusima hulapati ari parningotan sadarion mas sayarga dang mengenang anggode rohaku ibadah syukuron alai mengarukai rohata kapadita nunga olat ni dia naung takas taulahon tohonani di perngulota si Ganupari. Maragam do ingana pakobasiota, adong na di huria, adong na di lembaga, do di akka inganan na asing.
alai sada do poda tohonat dihita nakpe di ulaun na maragami sada do pajowota sada do pakobasyota di pasu-pasu ma peparan ni senior nami Padita Batak di Portibion keluarga Padita Johannes Siregar Padita Markus Siregar do Padita Petrus Nasution di Batama mamasu-masu hita salukna mau liate. Nang dia rohamu namang dah, do tamenang. Songon itu memang ngabangon molo arong ide-ide tertentu tur berapi-api do. Alai sebetulnya nian tambah do berapi-api nai molo jonok duau. Kuro adong resonansi songoni. Tu abang KRP pe molo jonok tu tiba-tiba tambah donon semangat nih to segala macam. HP au lam gale. Dak polan nian. Songoni do alana ngamulai sian kampus behami ngajonok sama-sama mahasiswa, sama-sama bercengkrama, sama-sama belajar dan sebagainya. Tapi memang seperti yang dibilang Leo Tolstoy begini emang. Satu buah lilin itu bisa menyalakan 1000, 10.000, bahkan 1 juta lilin yang lain tanpa dia menjadi redup. Songoni do pandita nian, ikon lam tambah semangat mak, jolma. Jonok tu lambungna. Nah, buktinya sinongon sinak kening mak. Abangun terus tuh bersemangat. Bersemangat mahita. Selanjutnya mewakili Epurus Emeritus karena Amang Opui Jeru Tauruk sudah lebih dulu pulang karena kurang kesehatannya. Bapina saat matiki. Molosian pertubu martulang do tu mantan puyon. Jadi dang bui persodoku manjona sida tulang. Pinasat matik itu tulang. Pendeta Dr. Darwin Luman Tobing mewakili Emeritus Opui Epurus. Horas madihita sudena. Jadi Tuhamu pimpinan nami Topuya Porus Pandita Robinson Butar-butar nak pesodison alai nang dison marana sida ngap mangyuton amata harahap naking doa tu sudia ka unsur pimpinan ma saha mata binami Tuhami akan na pensiun siya kami akan na pensiun. Jadi pedek piau makatai, alang ngaliling adok makatai benyan. Las doro hakku ala dipatupa ulawan sadarion. Lumobi puhatahod naking dohot topui Epurus Jer Hutauruk hamudo na makatai nak penong didok kunaw naking ala tarlabat tamuroniko daong homa ninna ay guruku do nasida sisianna doaw jala liling do hamirap di STT jadi molotungpe dang disod nasida naking nuaing totu ala na rikok ma istirahat di hamu ama nami doh ina nami na tapatupa sa darion sa sitong na luar biasa do ulaw non ala habal gaon ni debatado na tapatupon takpola hupatorang biya akka buha pardalan niya ka paditay si hamulate honot tamay tu padita Siregar na dua na perjului dohot Nasution jadi nanang dohonokku songonon perjolo memang tu
tu hita halak Batak do. Jalan waeng ngameragam gereja ta gereja Batak. Alai adurang suwi purus piau nga saya hudok noni anggo hita nasian gereja Batak sada huria do hita ngaison inang buru pasaribu. Jadi ai HKBP do hita nikko. Persoalannya memang kami HKBP hian, hamu HKBP hian. Ulah di bedana niku. Di dangalong bedana, anggo manurat pas deui, dang masalah sih. Hamu ma HKBP hian, alayang go hami HKBP hian niku. Jadi saya dari kita niku. Itu ke gereja tetangga be GKP, GKPS, asongoni dokon, HKI, songoni dokon. Ila kulai kusai bida-bida hunot tuno sih. Dang nama dok asa meleburan non tu HKB daung. Alai kenyataan realitas tu song naulok koni. HKB hian dot HKB hian. Unak kularok kita na pikir-pikir na lihatip di sih. Padua hon memang luar biasa do pabahenan ni debata tu hita. Tuhalak Batak. Dia may parjolo ro perberita nauli sian London do. Sian London. Ima tahun 1824 ngamer jamita Burton.org. Dungi yang dang berhasil nasida, tak sukses nasida. Dungi gagal sian London, Roma muse sian Amerika. Jadi ngata boto ise narosian Amerika onala terberita be Munson dohot Leman. Ninna laos dibunuh dongat tubuh muse kan? Iya tuh. Jadi asugari songonima perjalanan nai ra cemburu do akka suku bangsa nasing. Alai gagal sian London, Roma sian Amerika, Roma sian Jerman. Wah luar biasa. Jadi tabadik ko jon wangay. Asugari di boto halak nasing on suku nasing ay wasa pola holat tusi ngay bunuh si Munso do Sileman. Ya tu hami ma. Dain na do surah-surahku may. Alay Roma ala terberita dang naibanan perjulun yan si Nomensen. Dukpe merhasil mah. Bayako kamu majo tolu negara na belga na luar biasa da naneng dohonon ni debata tu hita daw dibunuh pe dang berhasil halak nasian Inggris sian London dang berhasil sian Amerika gariada dibunuh alai sian Jerman berhasil alani iko bangsok kudo halak batakon. Iko bangsok kudo. Mulota pikir jogi adu lapatan ne. Ikon siuton Yesus Kristus to halak batak. Nang pe nak songoni pabenna gagal sian London mate terbunuh sian Amerika alai sian Jerman. Dukpi sa Jerman atong berhasil. Jala hobar tudukina yalo marpikir-pikir dang alanay purus alay nga somal manang terpigahal yaw tu Jerman
gabe lau maruhaku songonon. Ubereng macatatan buku najului sinomensen 142 markapal laut sian Hamburg sahatu tu Teluk Bayur Padang 142 hari 3 bulan nih HP au manang maeng namar kapali Holland seplalujum sian Singapura ngasah betu Düsseldorf 18 jam ngahu bereng japu 18 jam gabe lau mau aku songonon hebat nai HP Portivion jala hebat nai HP pengorbanan ni akka misionar naro sian Jerman manopotami halak Batak gari au seplalujum dope naik kapal nga busisau nau HP halaki 140 hari ngahu bereng catatan na 140 hari ro sinomensen sian Hamburg sahatu Padang Sumatera Barat nyadak Teluk Bayur betik kisi alerong do pelabuhan di Padang manasida singgah jala iboto hamudo anggon gudang do penaso sitak na ikot takasan ikon si Suratonot to dison kapal laut nama buon sinomenseni tentu gudang do akan turun di Padang alai do dibogasan kapali si Dina Malga baik kok kamu sampai huo to warna kan ima nanaing pardihuta ni si Van Assel Dina Malga magwarna sakapal nasida jalan nama dongani lo si Sinomensen dungi marhasohota madoh si Van Assel HP manyutuk catatan sudah maboton akka sejarah mangihuton tujuan ni kapalon dang holad di Padang na tujuan akhir tu Hong Kong do tu Hong Kong dang sahak dope tu perairan Hong Kong nunga masurbu kapalon tenggelam dak pola piga padita ni hakai maboton ala yang wow tak kasihan jala adong catatan ala boto tenggelam do kapalon dak sah do petu perairan Hong Kong gabe lo lama pikirak ko songonon Tuhan basa nai ho HP itaruhko sinomensen doho pardihuta ni si Van Assel dungi manang na ala ni dia masurbu nama tenggelam kapal masurbu terbakar dak sahat tujuan na dang binota na piga halak da molo ido pinikiran nga Krista behitan wae nga HKBP behitan wae nga GKPS behitan wae nga HKI behitan wae nga GKPA behitan wae lot akka gereja nasingi halak Batak hado nanigil ni Tuhan itu kita ainung halak Kristen kita amok kadungan ima nagabi renungan di hita ido sirinukunot tadi hado Tuhan dia dope Tuhan songot dia dope pangulon nami Tuhan nahurang do songot niluja maho pola sudah sian London sudah sian Amerika gabe Rusia Jerman
totu na idok kokodo idok Tuhan ido tu hita daong anggo halak batakon ikut situ nau don inna don hita manuaeng mangalusi akadongan sahapor siaon ikuna lusat tadoi GKPS GKPA HKI harus menjawab termasuk HKBP harus menjawab apa maksud Tuhan, apakah sudah cukup pajuan ni Tuhan itu kita anggo mandok daung dope ikut takas do hita gabe bangso ni bata na marlapatan na marguna tutong-atongan ni bangso akan na humaliak kita muliate ma oras mita sudah bidang saya itu sosiologi ya Mang Inang. Jadi ada punya pandangan yang agak-agak lain sedikit. Saya mau cerita begini. Ini tidak di TVRI lagi ya Mang ya? Enggak ya? Karena saya menyebutkan nama nanti yang agak terkenal sama kita. Di Facebook ini kan kita beberapa kali mungkin agak terlalu kurang nyaman dengan nama Uli Kozok ya. Yang seolah-olah mau mengatakan bahwa HKBP ini berkolaborasi dengan kolonialisme. Itu berbeda sekali dengan yang kita pelajari sejarah. Terus saya bilang begini kepada Pak Uli Kozok, ada satu pendekatan yang berbeda Pak Uli, saya bilang gitu. Kalau di sosiologi itu, zaman-zaman imperialis itu ada istilah 3G. Tapi bukan 3G sinyal kita ini. 3G itu adalah God, Gospel, and Glory. Nah, salah satu gereja yang berdiri hasil penginjilan di Indonesia yang urutan 3G-nya itu berbeda itu adalah HKBP dan hasil RMG tadi. Orang RMG datang menginjili ke Indonesia itu 3G-nya itu begini ya Man. God, Gospel, and Glory. Jadi didorong oleh imannya dan semangat penginjilannya, maka dia kemudian memperoleh kemuliaannya di sini. Tapi kemuliaannya itu kembali kepada God and Glory dan Gospelnya. Jadi kemuliaan yang diraih oleh RMG dengan berdirinya gereja-gereja itu adalah kemuliaan kerajaan Allah di dunia ini. Tetapi ada gereja-gereja lain yang tidak bisa kita tampik itu berdiri karena hasil imperialisme. 3G-nya itu berbeda. 3G-nya itu menjadi Glory, Gospel, and God. Mereka datang ke Indonesia, ke dunia timur itu untuk mencari kekayaan, kemuliaan, kejayaan. Gospelnya apa? Gospelnya adalah ideologi negaranya. Godnya adalah negaranya. Sehingga ketika mereka datang, mereka sebetulnya hanya membawa kekristenan itu di ranah yang kedua. Secara sosiologi apa yang mau kita lihat memang? Mau kita lihat begini, sederhana sekali. Huria mah huria, politik mah politik. Unang politihi huria. Ale unang huria hon politiki. Molotung pe hadong hadaisan na ikon ton dini huriyaima di bagasan ton dini huriyaima molotung pe ikon marpolitik kamu iola ni nama. Jadi adong naneng hubuk tiho nama rotinang di Bibelta di Mazmur 37 ayat 25 itu dikatakan begini, dahulu aku muda sekarang telah menjadi tua, tetapi tidak pernah kulihat orang benar ditinggalkan dan anak cucunya meminta-minta. Sebelum kita sampai memberi waktu dan kesempatan kepada Poparani Pandita Batak Naparjului, saya meminta kesediaan Amang B. Siregar, Ketua Patogar Jaya. Nasida do gumodang manada aka Poparani Amang Pandita Markus dan Johannes Siregar. Pinasat matiki. Shalom.
tabe ma dihamu salu na nahu parsangapi hami amanami inanami. Lumobi ma di pucuk pimpinan HKBP yang diwakili oleh Kadet Marturia, amanami Pendeta Daniel Harahap, songoninang Eporus Emeritus, Pendeta JR Hutauruk Dohot, tulang nami Dr. Darwin Lubatobing, ala tubuni Borutobing dohami. Holani mana buih hupasatu nasida, nong sudi mahamuna husapahami. Damang dainang, dang diri purohaku mabain kata sambutan di Partikiano. Alaihu patadahom majolo diri nami, Hami Benhard Siregar yang kebetulan Ketua Umum Persada Tugas Siregar Jabodetabek. Ruas nami ma opung nami KRP, dohot opung Borutobi. Sautik sidohonokku, nungatung macai tabu nak kining, aka kata sambutan naung dipasahat, aka naung jumulu pasahaton. Alesian 3 kata sambutan ni, 2 mana hukutip jolo. Na perjolo sahali, amang Pendeta Gurning, di dok nasida, atar songod dia ma, nasida tiki diojakon gabi padita. Damang dainang, dangadong dope jalan lintas Sumatera on. Jalan lintas Sumatera dibangun tahun 1900. Jadi jalan setapak dope pada saat itu. Alani Ido di tahun 1857, Roma Tusipirok, seorang pendeta dari Belanda, dari gereja Petani Emerloholan, namarguar pendeta Gerrit van Asselt. Nasida obseter, mabagud dalan sesipirok tu Batang Toru untuk keperluan tentara Belanda. Jalan nasida gabe papunguhok kopi, dohot papunguhok pisang untuk dijual kepada pemerintah Belanda. Alai sesungguhnya pendeta do nasida. Molo karejo penasida dalam nasida doi menghidupi ngoluna sebagai pendeta. Di pudi nasida di tahun 1860-an Roma pendeta Betz namian di Bunga Bondar. Alena perjolo sehali di zaman ni pendeta Gerrit van Asselt di dinasida masada Halak Batak marga Siregar namarguar Simon Petrus Siregar dohot Jakobus Tapubulun ima Kristen perjolo di Tano Batak. Di sodo adong dongat tubuni Simon Petrus Siregar ima anak ni Sultan Habiaran Siregar. Jadi sesungguhnya na perjolo tu Tano Batak dung Munson dan Liman adalah dari gereja Petani Emerloholan na dirok ni opung pendeta nakining Dr. Darwin Lubatobing, pendeta Gerrit van Asselt dot pendeta Betz. Kemudian di tanggal 7 Oktober sada waluonom sada adong marapat 4 pendeta di Parausorat. Pendeta Heine, pendeta Klaber, pendeta Betz dot pendeta Gerrit van Asselt ima permulaan ni misi Zending Jerman di Tanah Batak namarguar RMG. Jadi molo pendeta numansen RMG nama mengutusi. Alena paling hebat di sasudena ceritaon rapat pendeta Naupati di Parausorat adalah di atas tanah yang diberikan oleh Jarumahot Nasution yang kebetulan anaknya menjadi pendeta yaitu pendeta Petrus Nasution iman waing pusat di HKBP Akola. Amang inang pendeta pasti diboto hamui. Di Sima dibayan rapat 4 pendeta serah terima dari Zending Belanda to Zending Jerman. Bahasa Zending Jerman. Zending Jerman pada saat ini diberi fee atau sumbangan dari sebuah perusahaan Jerman yang sangat kuat. Sampai saat ini ada namarguar Hanneman Company. Sementara Belanda pada saat ini ngakala perang nunga bangkrut. Jadi seterusnya pendeta Jerman ma namangula di HKBP. Damang dainang, napaduahon, nanek sedohonoku hukutip ma sian ketua STT. Sesungguhnya amang pendeta Dr. Hulmanon atar songoni jabatan ni guru bolon pendeta Johansen sebagai rektor dohot pendeta Dr. Merwald. Ima
na mendidik na upatala na kiningani. Yohanes, Markus, Petrus, dohot Jakobus alai meninggal sebelum Yohanes, sebelum diwisuda tersongonima nama saon. Jadi amang pendeta Dr. Hulman, kebetulan seminggu nasalpu hamu marjamita di HKBP Pasar Minggu atau mangate. Pasar Minggu di Sidoau. Sebenarnya ulaunon adong menurut kami orang awam di hamu doon. Di STT doon. STT do pabrik ni sude pendeta Boy Dohono di Tanah Batak sesude nakining gereja-gereja tetangga yang didok opung Dr. Lubat Tobing nakiningani HKBP Hian dohot HKBP Hian alani i pos rohanami sebagai orang awam kami tujuanon aka sejarah na adong di HKBPI semakin diperindah moloboy dohonokku songon orang awam mau sesungguhnya hari hatu tubuh ni HKBP buka 7 Oktoberi melover kita. Kapan halak Batak gabi Kristen imanyan? Jadi 7 Oktoberi adalah permulaan zending Jerman di HKBP. Itu dia yang benar. Alai diadopsi mon gabi hari hatu tubuh ni HKBP. Martopak cuita. Damang dainang kebetulan Boy dohami pajupang dohot apala pahopuni tulu pendeta na parjole. Pahopuni pendeta Yohanes Marguarma Edward Siregar berdomisili di Jerman, sudah menjadi warga negara Jerman, menikah dengan orang Tokyo, jala setahun ditoruni Profesor Habibi, jurusannya sama. Kebetulan ikut di Sokia Donasida. Alai ala parjolo hami sia muara tu medanon, gabi tinggal manuang nasida di muara. Napa dua hon, pahop di pendeta Markus, adong dope nama ngolu, nama Marguar Joseph Siregar mengalap boru si Matupang, mantan kepala perwakilan Pertamina di Tokyo, sonari berumur 26 tahun, tinggal di Pondok Kelapa Bilimun, Jakarta. Napa tuluhon, pahop di pendeta Petrus Nasution, adong mana Marguar Mangaraja Victor Nasution, umur 82 tahun, tinggal di Bogor, berkomunikasi dohami. Adong niat dihami mempertemukan tolu pahopuni pada tahun di akhir di hatuan nasida. Antara adong manian kebaktian namet-met dipimpin oleh KRP. Alai salah seorang di antarana nunga sangat lemah, tinggal berbaring nama di tempat tidur. Imana Marguar Joseph Siregar Boru Simatupang. Maka pertemuan ini gagal. Damang dainang mulai tema di panitia naung mangalia pertikian naulio dihami boy patol hasoni saotik tuhita saluhutna mulanong akan hurang luwi na boy pasatami mangidua jutuhita saluhutna horas madihita selamat tahbisan 138 tahun pendeta Batak di Tanah Batak horas. Kan tohodo kan naidokon Mas Muri poparani akana tigor marrohai atong dita sude lumabiak kapan dita balam tapat tigor marrohat tabah asalam haseha kapa poparat tahaduan songon atar surat di Mas Muri. Selanjutnya mewakili seluruh poparani pendeta Batak Maraparjolo. Di sini ada peparani amang pendeta Markus Siregar, Johannes Siregar. Kami minta kesediaan amang Siregar, pahop puni pendeta Johannes Siregar mewakili sude peparani pendeta Batak Maraparjolo. Waktu dan tempat kami persilakan.
Shalom. Horas. Puji syukur kami panjatkan kepada Tuhan Yesus karena kita bisa bertemu di gereja ini. Kami mengucap syukur, juga merasa bangga dan terharu bahwasanya secara khusus HKBP masih mengingat opung kami yang terdahulu yang ditahbiskan menjadi pendeta pertama Batak, yaitu Pendeta Johannes Siregar, Pendeta Markus Siregar, dan Pendeta Petrus Nasution. Jadi yang saya hormati seluruh Amanginang, pendeta, juga seluruh tokoh yang diundang pada acara ini, juga seluruh warga jemaat HKBP, khususnya HKBP Tanjung Sari. Kami di sini yang hadir, saya sendiri Abraham Nasution, cucunya cucu. Jadi opung saya cucunya Pendeta Petrus Nasution. Jadi di sini juga ada Amang Kurniawan Siregar dari Poparan, Pendeta Markus Siregar. Mangalap Boru Paranginangin, tinggal di Brastagi. Kalau saya Mangalap Boru Purba, tinggal di Tanjung Anom. Kalau Amang ini Amang SP Siregar yang paling kanan. Mangalap Boru Pane tinggal di sekitar Jalan Kejaksaan ini, Komplek Kejaksaan. Poparan Markus Siregar juga. Jadi kami merasa bangga dan terharu bahwasanya kami diundang dan acara ini dibuat untuk mengenang pentahbisan pendeta Kristen pertama di Tanah Batak. Kiranya apa yang acara ini, ibadah ini bisa memberi semangat dan motivasi juga kepada seluruh pendeta untuk setia melayani dan mencari jiwa-jiwa baru, mengembangkan gereja dan menyebarkan Injil kemanapun ditugaskan. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan mewakili keluarga. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih, kurang lebih mohon maaf. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Mulia tema di perwakilan keluarga Peparani Pandita Batak Naparjolo. Dua dari yang terakhir. Nah, saat matik itu Ketua Rapot Pandita HKBP, Abang Pendeta Maulino Siregar menyampaikan sepatah dua patah kata. Silakan. Horas madihita Kamanginang. Maulia tema ta pasaha tu di bata. Amata perdengkan bahasa dok para sirohai. Na mangaleo tiki nauli di hita sedarion. Di namarningot 138 tahun. Naungujak padita ni Batak, halak Batak. Naparjulo itong atongan ni Bangso Batak. Imamata padita Yohanes Siregar.
Pandita Markus Siregar do Pandita Petrus Natustion. Tongon di hari 10 Juli sadawalu 5 di HKP Raja. Laus hadir doa kapahopuni paditai di ingananon. Songinang pahopuni Pandita Johannes Siregar alarak do hami di ulaun di muara do Samosir pigari nasalpu. Kebetulan nasida songon warga negara Jerman tahiripiat doro di acara tahun alai alanga marumur 20 pitu ate. Jadi bawa marbabay no mahita molongar-longgar skrup ulo nama topu-topu ate adong akana mengganggu kesehatan alai tong mamoli ate di nasida. Songonino nang dohonot tadi lotta sadari molate godang ala di pasar tuhata hita marhite narak martangi yang dok mangede ono dipuji di tuhata di Bata Parasi. Nah hinormatan uluan ni huriata na ni wakilan ni Kadep Marturi HKBP Pandita Daniel Harahap dohot akka uduran nasida sya katorpus HKBP adonggo kepala biro tik songoni nang ketua Litbang HKBP do kanasing naso Pandita Agus manulang ate do Pandita Sukamto Pasaribu sian pimpinan ni Perkampungan Pemuda Jetun Silangit nado rombongan nasida. Nah hinormatan Opuye Perus Emeritus Pandita Jerhu Tauruk tong do ala opung Jerhu Tauruk ope di hari 7 Oktober di tahunon mamongoti umur 87 tahun manasida laking topu kurang songon naloja horwa jadi dang boy rap do tita lako mangiutos sude acara sahatu ujungna. Nah hinormatan Opui Emeritus Pandita Dr. Darwin Lubat Tobing na rap do tita molate opungate. Nakid do perosan Laut Jakarta do penona ti opungate. Saya tiur maperdalana musee laut tu mangibati akka keluarga di Jakarta. Lumobi Ketua STT HKBP pada Dr. Ruman Sinaga dah hadir dan lo tita nian taudang lo piga lo sinis titihian alai ala damar dumu tu kaulaun di STT HKBP dan bui nasidaro di Tikion. Jala nahina holongan sude akadonga Pandita nama kobasi di tonga-tonga ni huriata di akka distrik na Humaliang. Opak distrik do memang taudang akka Pandita na dong di distrik Medan Aceh, distrik Binjai Langkat, distrik Medan Utara, Solinan di Serdang. Alai molotuk songoni pihak karoran dong kata Pandita, alani akka ulaon, lumobi sadarion di hari libur, laus di hari libur itu godang akka ulaon nate, di patu pai tonga-tonga ni akka huriata. Niudang do nang surya ka pareses di opak distrikon, isodo bete amang pareses suan di Sinambela. Oras amang. Mulai ti amang da alaya ka pareses tanah singi pareses Hercules si otak permisi na si daladong ulaw di distrik di HKBP Binjai. Alay rodo sa Binjai te. Okay si. Oras mamang ate. Ya. Medan Aceh iso do amang Pandita Henry te. Mulai ate Pandita amang preses nami ate. Mulate godang amang da di haroroni amang preses. Pareses Deli Serdang tong dong ra akalon nasida khobar tuaka pemberitahuan do komunikasi nami tuaka amanta preses. Lumomi madna walong hami sudia ka amanami Pandita na patsiun. Memang saya toktong do ni bangun nakakomunikasi to kana patsiunon alai bepe yan akon ni Pandita do nilalado ate akka bogas ni ulam muna akka perjuangan naung nibolus muna di arena salpui songon na parata hoddo hot paingoton hami akka suduk na poso ang giat lam takas panguluan nami do pakubasan nami tonga-tonga ni huriata HKBP mulai te gorang ma dihamu sudah kamang dohot sudah keluarga ni perpen persekutuan pensiun tepuk tangan maju sudah dapat akka dapat siun ala boy hamuro
Nakpengadong na teluk-teluk merdalan, alay tetak semangat ake. Mulai te kodang ma ede munai petong kope bagak uli begion. Nakpe nunga tung marumurbe alai terjadi las ni rohamu di bagasan sadarion. Lumbo maka di pemerhati ate di huriatta. Hobar tuaka udangan na tapasahat tasitong na gudang guna tautang di ulau te sadarion. Naking amang eren yang gulang gamula mulai tema di amang Januari Siregar, amang Manohom Aritonang, amang Sibuya sian pabrik tenun, amang Kair Siregar naro siya Badung, amang jadi panen nakisod doke, amang isudo petahe aka pemerhati, amang Gandhi sian huriat tadison, songon lima nang amang Sormin, situa Sormin, jadi ruas nami hadu amang situa nami di HKBP Balenda, dan sida songon hakim tinggi lo amangate di Medanon, mulai tema songon ini nangak kapunguan Siregar adonggo sian dongora nate, dongsong masuk amang so, adonggo sian sileli totuma dohot sianaka pengurus nadong di Kota Medan, Sumatera Utara. Mulai tema mangda di aroromu do di anong amang mantap pres sapi sonate nok paciun amang padita sahur si majuta mulai tema ngate do padita tapubolon padita naong paciun sian HKBP Menteng Halim unalai tinggal di Kota Medanon. So ni manang sudia kadongan padita na so boy hugari hami sesada nakingarong ko amang hasiholan si lain mantan asisten gubernur Sumatera Utara kaparjuro nakin sida te o sido pe oh halo amang mulai te amang da dohot akasitua gurang guhidak kasitua na hadir di parsorata sadarion mulutuk soboy pe hugari hami sesada bamangido mamangate dungian nomolo sai sada ni kurahorra gabe pagajak kung amale rahitate nga pukul sada lewat tapi ni ise amang Frans utabara tate siya Medan Utara or samang pariban na marburu tubing utong amangon rap marburu tubing kami oras mamangda mulai ate madi di haroromuna moloso boi pe hu parwak kami sonon alanunga songon na urak tajom pernidanon bagi rumah mahami. Jalan noholongi hami anggiku padita manapar panjaitan. Naung di bagasalas ni roka mangului pangiduan nami songon KRP anggiat boy hita marsaor marpungudi tonga-tonga ni huriatta di ngananon soksoni nang sudia kaparhalado do ruas ni huria na mga leon ni ngananog gabi ngana parsaurata di bagasati kyodo amang matodang ate amang insinyur junior matodang nadohot makalaputi gabe panitia lako patuluson ulota di bagasa sadarion so ti nay mamang ate husok pe narga situtudo marningo tak kasejarah na masa di tiki na salpo sianak kapartikian na masa tung bahat mahita marguru merenung manang berefleksi mangarimang-rimangi dohot para taratao si lehon-lehon ni dibata lau siani mahita terjo lau mamikiri akadalan si patubot tamanatap akan nadumenggan pahicat to pakobasyo tamanangulan nadumenggan dinalaho paulihon paturehon nang bandungdung akan natumibo so ni nang marningo 130 tahun naung ojak padita batak di HKBP macegajang jalado do perjuangan nasida lau pasauto sihol ni rohana sida ge padita gabe inspirasi narga me di huriatta lumobi di hita padita nalaho mabuhal di hita patauhod di hita ganuk marhite dalam ringgas masih urupan meningkatkan roh saling membangun roh kerjasama jala toddi nama sitangyangan songon hataridan ni ngolu para maranggioni kerjasama hubungan na kooperatif ido toddi ni huriai lau sino nang karakter ni HKBP siya mulana molon lambang ibu do roh hadiri
di simalam tubuh akka hamaolon dohot akka hagalion. Di tonga-tongan ni persituan ni Huriata pada sipon sentralisasi ng mardalan di bulan na papituhon. Tung tahilalado pakorhonan na matsay denggan jalauli. Jala tahirim dolam dumenggan musengani pakoroni. Di bagal sa sadok panggulmiton ni Huriata molo tung sadok padita. Dohot pangulan ago tiki songoni ruas ni Huriara marsada ni roha. Patulus soni. So tungadong nasai marhatapudi manang na manegay. Karpe naung disusun dengan gabe sursar maon ikon saurdo do hita sude lumobiak kapartogi ni Huria sotuk saya dong hata dipudi sitong adong do peak kanay ko si Paulion disempurnakan taleo makapikiran nauli dada nalaho manudati manang mamikiri mulak tupudi alani tutuso tung lalap pita holan na manaringoti baladjoy na rumikot ima pahicat pakobasyon. Semakin sungguh-sungguh untuk melayani unang madabuhi tahola mamikiri rita alay na harga di huriay ima maniru akka parange dohot bagas niya ka bogas niya kapatita na parjoloy ima di haringgason ni roha habuluson parsitutuon nang haulion ni parhohaon akka parange songoni manay kotirota songoni nang pasomal-somal diri mangulahu kaudalatan manang beribadah na sitong songon jamita ni amata kepala Departemen Merturia Naking sailam di batau tuhata mahita kapadita makobasi uloni nidunganan niya kapartohonan na asing jala di patulus rapdo akka ruas marhite komunikasi kerjasama na denggan manang kerjasama dua arah dalam roh semangat saling membangun doa saling menguatkan keterbukaan kebersahajaan tada badau makan negativisme jadi suatu ngarok padita maralo di media sosial ini harus kita hentikan molo dong PAK rencana do agenda ni HKIP 7 bulan nyari baik menyangkut periodisasi unang ta segai modal sosial ni parhaha marangjotai modal sosial ni akka parsaurata nauli tapadau manang sinisme kita harus selalu membangun roh menyemangati memuji mulang pehurangan didongan unang pola lam tapatalak talaki manang lam tabahin gabe satu isu yang digoreng dalam roh persaingan do akan asing aroganisme unang be adong songolam padita hita naing malam tapat hari daho dingolu parhuriau tai roh yang saling bekerja sama sifat yang selalu mengutamakan dialog berbahasa secara persuasif dan menjauhkan otoritarianisme naung ditadikko portibion di bagasan arakan ni demokrasi doh perubahan na masa di tonga-tonga ni Huriata. Na barpudi tu pimpinan ni Hurianami ala matsayargado tod di parhamaragioni balaus marhiteon hutiti pami mamang modotung boy liak komunikasi do hami toktong tuopi porus ba tapauli matong nang tod di parhamaragioni taparohaw matong nang akka aturan-aturan na dong di Huriatay hobar tuaka nauk tasipakati na menyangkut tuaka hatauan niya kaparhubas itong atongan ni Huria hatauan niya ka padita songon akka na senior do na tumua batung takas mamang tangya ko kamu dohot di bagasan holong ni roha laho mabay na kapilugasan manang mabay naka haputusan di tonga-tonga ni Huriata. Ahita do sugut, hita do haduan. Molo masih haulangan masih rupa kita. Molo toktong marsada ni rohita. Di bagasan guar nito hatta Yesus Kristusi sudia kaulahon nanaing dungdungot tapatuluson sentralisasi asa di bagasalas diron ng ruas ni Huria mendukung kaulatay rikot mahita lam membangun akka
komunikasi na terbuka dohot na ringkan di toltuni tunga-tunga di huriata. Ay mulu jabatan ni dengan pala silubau niya teh. Jabatan adalah pelayanan. Nung ngalilingon di sounding oleh Pandita Dr. Andar Lumban Tubing. Ala di mana do macai talpedo huriatai madabu tu keragam niya ka konflik. Madabu tu ragam niya ka ketegangan doa ka persalisian na buhay mabay kita olang sedado nasing. Ngay pasa amang kadep marturia na king berbagai fenomena yang terjadi tunga-tunga di huriata. Moloso tarida no kita ka pangulan nagu tiki songon ka parmahan di tunga-tunga ni huriata. Namanada kabiru-birui, jala biru-birui petak kasih taitada. Lapatannya kita harus membangun roh kebersamaan, membangun roh saling tolong menolong, memampukan telinga kita ini terus mendengar. Asang giat marite-ite, buita patulus. Ulaw ni huriata ito nga ni hagabit na bulo ni. Muliati mamang kadepate, ala buidu hamuro law mangulut ulaw sa darion, dinamula pihamuan non, tangyang nami pas-pas tuhata mahamu, iduk ni huria nami 5 pimpinan, soni manangak kamata pareses, akka urang ata na sililingon rap hita masitangyangan. Kita harus selalu membangun roh, tolong menolong, saling menguatkan, saling mendukung. Pasidikon akan negativisme, sinisme, otoritarianisme dohot, akan ragam di bentuk-bentuk aroganisme. Ikon saya masih urupan dohita, mas jangan di bagas Tuhata. Mulai temang dah kebeta juksari ate, nang mengaluningan anon. Tuhata masuk-masuk hita mula pe hita, mardame sonang mahita, tayong maha kebeton harus terus melangkah maju ke depan. Laho manguduti ke program naung pinatupan ni iduk ni huriata. Mulong na hurang iduk tay tatanyakon. Kita bangun roh untuk tetap sejuk bersahaja. Asabuhi hakabibion gabi habaurani pasu-pasu di Indonesia tanabulum. Mulok polak-poranda do parsaurata. Pendeta tidak satu, tidak merasa sebagai bagian dari sebuah hubungan kolegialitas. Bahwa menota tersiok-siok mahita lahu pasauto naka. Sita-sita ni huriat tahun gabi gereja yang menjadi berkat. Khobar tu tema ni HKBP nang itaw na nang ro gereja HKBP yang ahado ekonomi okumene yang inklusif, ramah bagi semua, menjadi tempat yang dianggap menjadi rumah bersama bagi semua kelompok tanpa membeda-bedakan siapapun dia. Soni mara siakai mau lutung gajang pe maginoma molong nahurang ita ta ahado warral. Unak pula taingot alayak kana denggani imara tabuam mulak asang dia tibaga salas ni rohita mulak to kaingan tabi tuhata mana marsanga marhite-hite ulauta dibaga sasadarion horas manita. Nunga 10 tolu hata huhuasi nga tumasay godang. Alega be huingot masongono namang nidoknya kada tua-tua marpat do hata. Jala masih todong dalam nabi. Atong unang masa songoni bapinang ido maharadeon ni amang kadep nami kadep marturia amang pendeta DTA harahap MTH untuk mangarahut doot mangakam sude hata huhuasi nang tajalo. Ina sangat penting ya mang. Tu senior ni barison opwe porus Darwin Lumban Tobing aka senior hu widado bang preses semenjunta oras mang aka dongan pandita lumobi KRP nami inang ito buru pasaribu dari GKPA sudi kita hanya 5 menit parjolo songon jamita nakin mulak mahita tu tangyang mulak mahita tu bibel ima parjolo siak kami mulak mahita tu tangyang mulak mahita tu bibel tu akadong aku pandita
au parpudion na lebih porsea au bekerja do firmani. Karena itu tutangiang makita tuhatani di bata, nggak ada jalan lain. Imana parjulu na paduahon manang di dia pehita di tempat ton, di kota manang di huta, di kantor manang di lembaga, toktong mata hauba si sading gandingan na ulota. Tahuba si masading gandingan na ulota, tahaholongi maulotay. Au molo di pangido opui eporus martangiang dong rapim, udok do selalu di bagasan tangyaku, molo kurang pas do haputusan namion Tuhan, dia kadong aku, dia kaanggiku soal mutasion, bayan maon marpanupa tunasida, marpanupa tunadenggan, nang tuhuriam, lumobi to guarmo. Jadi jala idona hu hanguluhon, 30 tahun nau manjalo tohona dakya hutula SK. Manang di dia piau di tempaton huha holongi do inganani. Manang bui masa minggu juk rohaniba ale dukoni las do rohaniba ni haholongan ni ramotan sudi uloni. Ima pangiduan nami. Napatuluhon on holan tuhami ma akapandita terutama tapadinggan majami tata. Penelitian na pinatupa ni Balitbang Dr. John Christo patuduhon macegudang do korelasi ni jamita tu haroro ni ruas marminggu. Jala cukup rendah tingkat kepuasan ruas terhadap jamita ni Pandita HKBP. Penelitian doi. Alani tuau nang tuhamu akadongaku pandita tapadinggan majamita taparadi mak marbaka-baka do anggona marorasi ale sudedo kita ikon boy marjamita sitong jaladinggan asal madi parade napaupaton tajagahon mahayason ni huriata manang di dia kita di huta manang di kota balga manang mek huriai tajaga mahayason na siang Senin sahat hari Minggu sebelum dan sesudah ibadah ikon benot tado hayason songon ciri songon tanda ni gereja HKBP baru HKBP masa depan. Napalimahon jalan aparpudi tajagahon ma parhahamarang yota. Tahun naro tahun politik nasional lo sekaligus tahun politik dalam tanda petik di HKBP. Tajagahon ma parhahamarang gota. Manang ICP eporus, manang na di bagasan rohamuna, manang na di bagasan rohaku. Dang dope hubua haputusan satu sonari. Aku manang boto. Dang hubua dope haputusan ise do nang gewe hurus. Alai ikon tetap do kita marhahamarangki. Ise namonang haanggiku. Ise natalu haanggiku deh. Unang paseriusu kita namar politik gerejai. Sahalinari unang paseriusu kita na pemilihan gerejai. Relax mata kita. Jala dakolan di hata ale tutusi tutu relax kita. Manginang akadongan kolanido upasatami. Sada mulak tutangiang dohot tu bibil. Dua dihobasi sadinggan-dinggan na ulomna. Tolu tapadinggan jamita. Paupaton tajagahon hayason negari capta. Tanggung jawab ni pandita do menjaga hayason. So tungadong nanggosada pandita ni HKBP na memposisihon diri na gabi tamu. Apalagi gabi tuan di gerejana. Parhubas do kita. Tanggung jawab tado termasuk hayason. Hayason ni halaman, hayason ni bagas joro, hayason ni toilet setari. Tanggung jawab tado. Termasuk tanggung jawab hayason ni rohani ruas. Napalimahon tetap mahita marahah marangki. Songon nang nyamang KRP nakin kita do sonari kita do kaduan. Au kuingot ditiki konflik tahun 90.
termasuk doi iba pelaku di sini. Monang doau, alai dang sonang rohaku. Di Palembang doau, monang dohami, tiki maralohon. Dongan, alai dang sonang rohaku. 3 tahun di si dang sino au mudum, nang pemonang. Buasa, ala natalu dong aku sadiri dong. Ha anggiku, ahama hebat na iba manaluhon mangarsaki dongan niba sadiri. Sahalinari, horas madihita. Dua nai nama, alidang ngandok kata be, baru biasa semangat kita. Tuh sekretariat KRP HKBP, Pinangi Doma, Amuna, tuh pasahaton aka ulos, naparjolo, tuh poporan ni pandita Batak naparjolo, dangui napa 2 hontu Porus Emeritus HKBP, napa 3 hontu Amang Kadep Marturia selaku pimpinan HKBP. Tadana lasni rohatta do ulos na pinasahaton. Tanda lasni rohatta do tutuhatta ba hamuliat tai tapat tuduhon marite ulos holongi. Pinasahat matiki tuh sekretariat KRP. Jadong perubahan sotik amang inang. Ai di dodona di rohatai dohot nong lam gijangari jolo mangan mahitainna. Jolo mangan mak dungi pe asa di pasahat ulos do taka cindramata. Aladong 2 dison amang pareses. Aledang dak pola baranya mandok tu amang pareses distrik Medan Aceh alana menguluhon hamido di distrikon. Pinangido batu dong akan sakalas. Preses Medan Utara, Pendeta Suan di Sinambela, menguluhon dita di bagasan Tangyang Mangatta. Ngide nasida. Amang Pendeta Suan di Sinambela, Preses Medan Utara, oke. Nah, dong kesibukan nasida, kubereng sianan. Pinanggido matu dong sakalas kutong. Ito Pendeta Rita Borusyagian. Ulon itu mahita di bagasan Tangyang Mangatta. Tapasada marohata martangyang mahita. Debata amanamina marhabangsa di Banua Gijang. Nahutadahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate maroha nami diho Tuhan. Dia sini roham dingkan di basam. Napataruhon ngulu nami saha rudi sadarion. Di bagasalas ni roha do tutuhami. Mangihuton saluhu na acara. Sia mulai mamuka saha rudina paujukon di bagasatikion. Ima ulang tahun penahbisan pendeta 128 tahun. Tuhan dengan nibasam doi molo hutadahami hadirion nami songon jolma namar hagaleo kami tutu dang talup hami Tuhan menikmati saluhu na akapasu-pasumi alai di paluaso dohami Tuhan disudiha hurangan nami
makubasi di tengah-tengah ni huriam. Mau lihat madiho Tuhan di amanami KRP na patupahon kegiatan non ulang tahun non marhiti-hiti panitia boy mardala doho dengkan pasu-pasu matuhan amanami KRP amang Pandita Maulinus Siregar MTH laho mengayomi kami mabuak kami tuaka kesejukan di parsauran. Mau lihat manang di sudi akka senior nami naboi mangalehon tikina laho mangalehon akka pamikirion na dumenggat dope asalam bersemangat kami laho manguduti pakobasion di tonga-tonga ni huriami suang songonima Tuhan di ruas ni huriam terkhusus di Tanjung Sarion na mangaliho di hamitiki dohot inganan na dumenggan di bagasan tikyon pasu-pasu mahasadaw ni rohana sida pasu-pasu masudi akka ulaw di tonga-tonga ni huriamon na niluhon ni amanami Pandita manapar padsaitan moliate madiho Tuhan dang hagwarak kami jaladang tarsam kami akalas ni roha naung hudai kami di bagasan sadarion atong neng mangulok kami sa tokit Tuhan marhite na marsipanganon pasu-pasu masipanganon ni gabi hahipason dohot gogo di kami asa margogo kami jalahipas sami laho mamuji doho pasangapok warmo nang diakadongan nami na sodapotan mangan sadarion tukoma Tuhan na manarihon siya dolok habadiaumi asa marolopolop na sida marlas neroha na sida Tuhan laho manguduti ngoluna di dosa nami nagudangi jumulu maurasi Tuhan asalam tamaha mi haboran ni paso-pasom di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus mangiduhami tuho tangi homa pangiduan nami asi maroham amen.